You good? Excellent. Never better. Never better. Enda uluka vepi ndikubanga. Kunchito. Vepi. Bang wapansi. Ndimabanga bang bang yaboja. Ndilandira phone. Oh, mabanga. Nimadora, mutu is banging at work. So I was confused. I was a little bit confused. Ndimaphwanyerera. Bridget wazaimba phone. Hello. Nina Bridget ndati iwe. Palibe amene anga ndiwe phone yanga. Nkumamveka ngati iwe usali iwe. Ufuna chani? Alire watu ku studio ndati oh ndikubwera koma guys ndimakayikwera pita ku date. Minivan. Ndimakayikwera pita ku date. Eso nali tafika. Akodi ndo pamene ondiimbira kuti ndati guys. Baja. Era say so ineyo ndala legendary. This will be one of the most legendary interviews. Komanso episode yokuya kwambiri kwa ineyo personally. Fuwase ayo munthu wankulu. Musantero. Kuchitekete. Apo ndiye mwayika majanini pambali. Don't doubt that top shatter. At the top shatter. Ayi, thanks. Tayamika ndithu. Chinthu choyambirira chimene chimandisangalatsa. Mawu. Yeti. Mawu andawo yasendosiyana. Yeti. Kuna ngara alingara Davido. Ndawo yalosiyana because I remember first time kumva don't jazz. Yeah. Kwayambirira kumva kuimba live. Sendikalazi jaza mu studio. Kena kuzamvera. Sizokukira. Kodi ndawa ili bwanji. Sizokukira. So wali kuli nditi ma high note dina lake. Yeti. Ndimene amayankhulira. Ndimene okuyankhulira papa. Ndimene omati panga hit mjozo. Zimadabisa kuti I wonder how do you manage to hit those high notes? Yeah, ineso sindiziwa So welcome to Podcast Malawi, and yet again a very interesting episode we're having today. And you're with me, the one and only Mr. Jones, Brandon Jones, with my boy, my brother, our dad, our father, Uncle Benson. Yeah. I'm going to rest a gym. Oh. Mwina because ofika pita pale. Alipera kampunga kila. So kango ikalido kumeneko. Ya koma tifikepo. Yeah. Kwa tama ndelera pena. Amapwekesa mission. Kamimba kangokula kamimba. Apwesa. And today we are blessed. Amwene kwabwera kunoko legend. You know I would call you a legend. Sindikubwenza soma au. Kaya anthu akandinyoza pa Facebook munomo bwera legend. Napier. Dema Philadelphia. Dema Philadelphia. Ayi wase. Ayi. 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 Ababa ndavokoma. Ndira the ghetto. Ndira the ghetto. Represented. Yeah man. Ayi wase. Inenda sanga kwambiri kuti unotenga kanthawi kuti ngocheza uko ziwiri zitatu. Yeah. Tikumwa madzi. Kwa basi. Kuti tione kuti kodi moyo wa Napier ndotani. Ndotani. Mwaziziwe. So choyambirira mazoti Napier ndi dzina la Pansongo. Yeah, Napier ndi dzina la Pansongo lenene Napier. Napier. Nepman ino ndili lojera. Lojera. Ndikakhala lonse limakhala Napier. Napier Longwe. Napier Longwe. Yeah. Ndena akhala Napier. Dema Philadelphia. Ndili Longwe jango angochira kayo. Ndiko ndana kunachosa kayo. Angochira kayo. Kwa ndosangalatsa kwambiri. Kuti nthena yake no zapangidwa manage ndi Kabolombwe. Muhanga rongo sintha titita pakati Longwe ndi Longwe uja pachibati kwambiri. Okay. Ineyo I don't know. Mwina ndikwezeka kuti mwina chepirako chifori kunsinkhwe. Kwa nyimbo imene makumbukira kwambiri from way back ndi Malipe. Malipe dance. Malipe dance inasokosa kopya. Padzanatu. Pane pajandere manali padzana. Nthawi imene utayamba kale kuimba kapena it was nyimbo mwina zoyambirira. Nantayamba kale. Fuka that time ndikumenya Young Generation band. Oh, munava kuti anthu andi fiti. Yes. Yeah, that was a hit. Yeah. Band imene nayamba kuimba 1997. Yeah, nditi makapita kumene chomaonera umaona zoti anzathu mapanga chonchi. Yeah. 1999 akumenya fitu pemphera ife tili mutimo. Menemo kunali ku MC studio time ina jina matafara kumenya wasisereka. Yeah. Ife tikuonera nawo tilachichepere. Ndito. Ndiye munamenya nawo Young Generation. Namenya no Young Generation kena ku 2003 pamene kamenya Malipe Malipe Dance. Dance. Ujamana kuti Malipe Dance 2007 utali kuti. Ah, yeah, amene mwina anayimverano Atabadwa iyeyo. 2007. Kozaye ndikatekale. Ndi pakanthawi. Music Splash ikupepa nthawi imeneyo. Uncle Joff alipo. Ku MC Studio. Paja Uncle Joff adakalipo. Adakalipa Music Splash. Ali pa big, eh. Umafuna uziti pa ku MC Studio. Yeah, ku MC Studio maweka ndi Chuma, eh? Ayi, kunali Chuma nali wakuti? Chuma anali ku Pro ku Chuma anali wa ku Pro Sounds, koma ku MC kunali uyu Chikuse, Andrew Chikuse. Andrew Chikuse. Yeah. Andrew Chikuse. Ndi kunali Acton Studio, kunali achina Tom Midole, kama Tom Midole, McDonald Chinkango. Achina Chinkango. Yeah. Ah, koma ndiye ndikalero. Eh, ndikalekale. So like nyimbo ya nthawi like mene iweyo uli ndi ngati wadalitsidwa kuti nthawi yakaleyo wakumana nawo anthu opanga nyimbo nthawi imene jayi ma producer, pano paso waseweraso koma naso ndi anthu apano. Apano pawo ukumachisiyanisa bwanji? Mina, seriousness. Inali ngati analog nthawi imene jamaiza ngati keyboard chanchani. Pano kunali ma floppy disk, amati ma floppy disk, amachanchani. Pano inali wa digital. Zimaphwekerako, zimasiyana. Angulowa pa computer paja. Apa ngazwisita. Za fast. Nde serious kwambiri naliti kale lija kapena pano mafanzi no ikuchilimika kwambiri? Panopa ine mkazi, koma nthawi imene ija anthu anali a serious. Ete. Fika panopa, zinthu zomakhala zophweka kwambiri. Ete. Ena angopanga mawu kulo off kodi, angoajudula. Melody. Melody inagwira. Yeah. So komanso nthawi imene ndikukumbukira TVM inali yokhayo imene majambula ma music videos, ali sama akajambulira ku studio kwako. Kuja. Ndali zimakhala live zimene zija. Zimakhala live. Music Splash. Makhala live kuti Splash show. Splash show ndi kuti ukhale serious kuti ayes kwambiri. Ukalakwisa uyambiraso. Aish. Tsiku lonse ulikomera. Kwambiri kwambiri, zimene za serious nthawi imeneyi. Pano pangoti ma guys sangaziwe popo. Asangazitsale. Ngeni inaphweka. Inaphweka. Nangasamata tikamenya tikonza. Andimenya muli monse, kompyuta dani ijudula. Azona adizona. So that was 2003, Malipe Dance. Malipe Dance. Nepman wasokosa dzina lake lili paliponse no. Ya, pang'ono befu kuti anthu ena anachilandira, ena sanachilandire. Tena zapezeka nthawi imene chitamenyamenya anthu achiwala. Tinakhala nakhala nazo ndadiwa ndiwa khwiriro namenya aterala mundiringe ndi maso amunanga nsanje amagona pa 2007. Ntamenya imene anthu anazayisata pang'ono kuisiyabe mazobe amalawi samangochilandira. Asungangochilandira one time. Anakhala ndimamenya mkati muno macheza ndi atamwalira malemu Vic Mali. Makhala nthawi zambiri ndi Stamali. Stamale, yes. Star nthawi imene just naye atabeba ndi Yeah, njenjenje. atabeba so ndizinjenje. Ma show mwake amanditenga chani chani. Kenako tinazamenya ndi Pixe ndi Dictator Chilibe Season. That was 2012 ngati sakunama. Chilibe Season chaine ichi inde Chilibe Season. Imene pamene anthu anamba kuti akuti bwanja. Ndatamba kuchisata chimene jali mkati mochisata chimene jali nazapasa nalero. Ah, Nalero. yeah, jana. Eya, nalero ndidikireko chilawe changachi kenako tukhanga tino. Mdala ujana wabwano. Achivomerezana kuti khanga ti uyuyu. Ndi uyuyu. Ndi uyuyu. Tintsate chonchi. Tinsate. Okay, so mene unenera kuti nakhanga kuti industry makhanga tikukanakana choncho. Ndipo mazakha ngati ife woona timangoti anepi acharu mwina sakurani. Sakuimbaso. Sakuimbaso. Chimachitika nchani kwenikweni pakatipa? Kuimba komaimba abe kapena mmayesera kupusha zimene munatulutsa kale? Timayimba nyimbo zambirimbiri, timayimba, komano zinezo kuti anthu akakhaza kuti sali mbali ya iweyo. Ah, basi. Amamvera be anthu amene akuwafira. Amafira aja. Ndi akazamva be china chake chikuguguda amazati, "Ah, kodi uya kuti Kodi uya bwanji?" kuti bwanji? Ndi mpaka nakuzafika stage imeneyi. Kuti akangobwera chiti kwatembo chiteki chatembo. Chatera kwatembo sopano chinaterera. Okay, so uyu Dictator mwaimba, of course mnali reception sinali ya mwala kwano nalero. Chimene mmakumbukira chimene mnapanga kuti mungathe kuti ichi chinhu chimene chinandipangisa kuti anthu andilandire no nthawi ya nalero. Chinali chani chimene munasintha? Alright, nalero fika time manager kabu akugwira ku Carlsberg. Ndana ndizoti ase uzipita kwa Propi. Ukamenya sound. Sinanga madona mugeto muja ningozungulira zungulira chani. Tano zota sevuto ndi chani namuzora sene ukadola kama bwirabi mwapo ndi apo. Ngati mkazi anandithawa nthawi imeneja mpaka naimba nyimbo kuchoka sachoka choka. Ah, inalingani nini mene? True story man. Ah, ndiyeni. Ah. Nthawi imeneja iyi makhala nyumba yokuti olokuti inu muyiyang'ane simungayang'ane kawiri katatu. Inali nyumba yokuti yosakolopedwa yongosesa sinangenele kuti yopanda cement. Yeah, ndi mkazi uja amathawa kwawo kumabwera chanchani makolo ake osaziwa. Ndana zabwera makolo ake ngozemba ano kuti ndimoni mwana wanga kuti amapita kuti akumati kwa Nepman yoni ndani. Atafika kanyumba kaja mayi kaja anangotulukira. Usaona kuti bwanja se sizoona. Anamtenga mwana uja kampangisira passport ni mwana wanga imwe fana lero ndampasa mfano. Kodi? Anamtenga ni mwana wanga imwe kumpangisira passport kwa Jones. Mwana. Nene kutamba na Was it that? Imeja naimba ika. Ninaimba ndeka. Sinangenele udandaula. Sinafuna upanga imbo bantu. Sikuti pakhaleso munthu wina ifika nkhani inali ya ine. Yeah kwe. Then nazaimba no nyimbo. Ifika nkazi uja atapita panakhala mwina 2 or 3 weeks. Anazandimbira phone ine ndazoona nambala ya chilendo ya Jones. Kuti nambala ya chilendo iyi. Hello kuzamva mawa. Nkasi. Anzimayi uja. Iwe bwanji ananditenga manga kuyamba undifotokozera. Mena endera Jones. Kuti nangosona ndiuze bwanji. Basi mafuna ndikupase moni. Kuti be zili chonchi zinthu anandifotokozera koma zimandiwa wabe. Zowawa, zowawa. Kodi munidikire kuna ruka chaka chanji mene? Ndidikire ku inayi 2012. 2012. Okay. Well, nthawi una nali wisana menyedweso. Yoyamba inayi ndidikire ku. Then nadandaula be koma be palibe chinapindula be. Koma Mulungu be amadalitsa mona zoti achachoka ichi. Anapezesa chinthu china. Anabweraso madamu ena. Anabwera madamu ena ndamene makhana mpaka pano labada kuliso mwana. Mafia defi ya junior. Amen. Junior kanene minyama akazokhawo. Mabese minyama Mulungu amakonza. Amakawa so asaka kuti ziyende junior. Kwe kwene ndina akazi awiri. Wina ndamene alukoko. Ali Jones yo. Wina nduyo. Amene ovirira uyu wakera. Maina ndaji. Ajiromwe. Kuti kwazimayo useyo. Ndauko. Kuchiromwe. Ajiromwe. Unamva kwa buno kuchiromwe? Ndipo maina ose wachiche okhaokha. Uyu anali alinani oyamba. Uyu tiyanjane maona. Ukha bwana. Ndiye mwina tiyanjane ndamene kubweresa muyanjano uwu. Konde mwana lukokoyo mma yankhulana. Ndimapita kamunaso. Kabasi. Mukati mwamvita kamanza sound umene kuti. Ndipo amadziwanso kuti bambo anga ndawo. Fukani makumana naye. Kumapita kunyumba kwawoko. Yeah, kunyumba yako of course ndinapita kumasiku ochepa koma timatongo kumana be ndikafika. Kati ku hotel kumene ndingafikire kwa mabwera. Kupangira be ulemu kumpasa ulemu kuti ndi munthu wokwatira. Ndokwatira. Nopaso mpungwepungwe ona asilankha kuti mwachoka kuno mwakapo mwasoko. Ndokwatira. Anakwatira of course ndi mamuna ku Zambia. Koma amadziwa mamuna ifika nthawi ndi matakulankhula naye pa phone ndikufuna ndi mwanayo. Koma mwana akusamalika ukwete. Ndipo akusamalika bwino kwa chinthu chachikulu chimakhala chodandolesa chimene choti mwana ali ndi mmanja mwa anthu ena mmene ungamkondere iweyo zosiyana ndi mmene angampeza. Sinanga uyeso naye anayika mu mbewu zake mmene muziwiri. Ndebe mpofutirapo bekuti bururu watu. Ayo wachi bururu. Baneba. Okay. So apa mdakali Blantyre. Blantyre ndilandi. Ndiksi. Mnazabwera ntena ikulongo kuno nakhala kwaniye. Komabe sina zorowere bwino bwino. Nasegula kabala pena paki kwa biwi uko. Komabe. Amaluza benu la. Ndala bene ndi bala kodi ilipo be. Of course ilipo be. Koma siyangano pano. Nawo pano wasiyako. Anthu ena kana ilowa koma sana fufute zina langa. Sana sinte zina. Nauza zoti asentani zina kuti ya mwene ifeso ndi anthu oti majesa tikudyera mu zina. Ndi namva chisoni bebo. Ata ndi fotokosa. Yetu. Koma nde kuno zinavuta kulilongwe. Kulilongwe kuno zinandivuta pang'ono. Munabwira fumbi. Na family inakana kubwera kuno. Aona kana anthu kubwera noko. Inakana. Mnayimuda kumwana nawo kale maya enawa. Kwambiri awa nakumana fika mwana wanga uyu wachiwiri anabadwa 2013. Ah, okay. Uja anabadwa 2008. 2008. Ah, ndati ndika space ibe. Pali ka space. Wina ndikuti andikandi 14 years imeneyo, winayu akwanisa 10 pa 2 December. Oh. Ah, ndatsikana. Kwambiri. Ndatsikana. Now mwakumana ndi Kabowa kuti, ah, amwene, talent ilipo, tatene muzikaimba kwa Propi. Kwa Propi. Ndikusowa zochita pamene. Ndapita kwa Propi, ndakamenya nyimbo. Kabwa atanitumiza ku Mzuzu. Ndakaimba maningi, ndakaimba Nalero. Ndaimba Nalero, Propi anamwimbira Kabo kuti, "Ay, umasei bali wantumiza uchi wamenya nyimbo itaimvera." Kabwa atamvera, anandimbiranso foni kuti, "Asei, nyimbo imene usaipangire release fast, ndikubwera ndizairoweso nani." Nubwera konko. Efika yandiwaza. Then ndati, "Ah, okay, bobo si bwana wanga." Anabwera, anayika verse za bobo, kuitulusa, kuipusha chani, pameneno madaba kuti nyimbo ija ikukoma. Takwera ndi. Ikuvaya, anthu akuilandira mix sinanga big money waipushaso za Waipushaso nyani. bo, eh. Kwambiri. Anthu kuyamba kupempha remix dezinake, tinakhala kumene kuja ini achina Fredo, achina Pixe, magays, kunali magays ambiri, achina Bali chanchani. Ah, basi tingoirowaso remix. Remix. Remix ijaso inapangisaso zoti nyimbo ija Ifiteso patali. Ya kwambiri. Of course video panalibe video yake. Mlango menya video ya original. Tinango yokaija. Nde inakhangari kuti at least yandipitisa pena Pena pake pake, olo yeah. macharges ammashow. Anakhala kale. Kuchokaso nyumba ijayi. Chakalodoida. Yosesa ija. Kuyamba yolokoma. Ndipo inayi times. Komano kuti anthu adziwe kuti nyimbo imene jinali yamphamvu, cause verse imene munayika ija, was it 8 to 12 bars kavesi kanu kaja makhala kuti mmanthoka mkazi kaja? Iwe ndi ya remix kapena yeniyeni? The original song. The original one inali ka mabazi ka Because even pa TikTok anthu amakakonda. Amakukonda mpaka. Amakayuza heavy. Tangu amenyani kani ka 6 lines, anthu akungomva kako chakuyambirira kuti Ndimba ntatenga gitala yanga pano be ndikuvuze kodi nkutulo ndichani chikupangisa pa endi uzifuse sinkhani ungochosera pa apa tikuphatikiza apa ndikuvuze olatanena anene kuti chanika yabe ndikuuze koma sikulungu kukonda iweyo. Ah, ndiuze zomwe ukufuna iweyo. Ah, ndikumva kunyang'omerwa rediye, ndikumva kusekemera zediye, ndikone ukumwitulira redi eya ngati wasimikiza kumanalo. Nalero, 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 nalero. Singati ugotosera. Kuphatikiza pa ndikuuze. Atayo. Aya te. Ah, level that. Level that. Eyetu. Ona zimene manena pen. Mawu. Ah, wait. Chimene mamva ineyo? Yeah. Instrumental chitangoyichosa ndikumvera ma vocals. Ngati nyimbo Anga ndio remix kale. kale. Waziziwere. Ah, mwene talent ilimo. Yete bwana. Yochulukatu. Ndathokoza. I don't know, mwinaso inonso sumadziwa. Ndipo senimaziziwa kumene. Cause chimene chimachitike omverafe. Mwinaso mene ndikunena mningonena cause anthu onena ngati mwalango nena ifoti munthuyi wabwera Ali naye afuna pafupi msangalasa chake. koma ayi. Ine nalero jet muzomwe zoti inatchuka muje na pepa nyimbo je, ayi ndi nyimbo iyi kuisiya pamenepo. Anthu ena amatha kungodzuka nkuyika palipiri nalero je. Nkusasa nyumba ndikukolopa ndikumaliza nkuphika nkudya ndikumvera nyimbo iti. Imene ija. Amvesese? Ah, yeah, thanks. Nyimbo ija ndiyo laula, eh? Kwambiri. Kwambiri. Nyimbo ija ndi adama, eh? Yeah, of course kadama kalipo. Koma imamfotokozera nkazi kumvesa koma azimayi wasinanga amafuna nthawi kwauza zokuti ufuna chani anene fuka mkazi ni munthu oti umanyengerera kuti, "Ah, bwanji ka ufuna pizza, ka mufuna chani, ka mufuna," azinena zimene akufuna ngati mwana. Ndiye kumuwuza kuti, "Ah, lero ndi ndila iweyo nyumba munomo." Mulira mavawa ilo. Lero ndi. In case you don't know, mavowels in the A. No Z in vowels. Kuti lero ndila iweyo basi. Basi. Nazolonga zali bwinobwino pasina ngazi mayi nthawi inake amakhala zoti amasintha so maziwa kuti ali munyengo yanje umaona zoti ah. Ngati ali bobo apo. Amapezeka zoti akusiya. Yeah, pezeka zoti ainaiko kudabwa zoti akuti ah, inetu ndikupita kuzobwe. Komalo nkhani imene nina Beni. Tima lyrics tako nepi. Timazakhanga tuza kunyambita kukhuru. Kuzakhala. Ndizoona. Makondo imba zadama bwana. Kumakhanga likadama kumabe kufuna bezoti anthu mumazoabe kungwa pangabe kuti nthani akazi khalabe nditi mafunso tiwiri ta. Chifukwa pamene inuyo munazigwirisa Iya. kuti inuyo zanu nzadama Eh. ndi pachilawe changacho. Changachi. Olo Koma chindege. chinali chikondi itu ichi. Nimali chilawe chikondi changachi. Etu. Chindege. Eh. Chakwatembo. Chindege. Nyimbo ija timayimba atu tili ana. Tili ana timayimba. Ali ndi achitelera. Kuchitelera ya. Kwando- Chinde chindege. Chindege chinatera kwa tembo. Kwate kwa ife tinakaizwa nyimbo imene jakuna kazona tusankaimba tili ana. Tinakaizwa. For those of you that don't know chitelera, kumalawi kunoku ndi tradition timati makamaka ku southern region. Timati usiku uja timayatsa moto. Ya. Tizikambirana nkhani nthano yani kena kuti yambe nokuimba nyimbo ngati zizi zotukwa nazo. Ya, zimakazwa koma zimakazo kuti Zongozembera. Zongozembera. Zongozemberera makolo. Ya. Koma chindege yati chinatera kwa tembo. Ya. Nde tikamayimba panopa anthu nosanga pano asegula maso kwambiri. Ndamati aya. Pamene kale lija sitimaonanso kuti ka anthu Makhala akuti zabwinobwino. Zinayi zabwinobwino. Timangoyimba basi. Mwazona. Chinde. Chindege chinatera kwa tembo. Ndefe tinayiyambira pamene pajapo kuti kwa tembo kuchinachitika ndi chani. Ya kuyika mbano nkhani bambo ake ali ndudindo mayi ake mfano kumpingo koma akati aliswe pemphero ngati Mulungu watumiza angelo koma ndati zachitika kwa tembo he kwa tembo kunatira chindege chinde chindege he chindege chinatira Kwa tembo. he Kwate. kwa tembo. Chinthu china chimene chimandiwaza Nepman mmene wananena kuti nyimbo iyi ndakuchitelera. I remember this cause ifeso kumudzi timapita mu mamichezo nthawi yachikwati nyimbo zake zimakhanga ndi zimene. Kwambiri. Sitingapange deny factory nyimbo zako mamveka ka element ka lokolo yoncho kuti ngati za magule yoncho. Kwambiri. Ikuyambira malipe yemweyo. Si malipenga amene? Ndi malipenga. Mwaona? Anthu ndi sangana chifukwa kuti nyimbo ija ndi malipenga. Munalibe mu kena kali kose kukhala ngati ina yake. Ndi anthu anayilandira malipe dasi. Koma zinazi chifukwa kuti zimatchula tina amati khanga Kodi kuli bwanji? ndiosokoneza. Koma sikusokoneza. Aya Zimakazona nayamba ndi makolo athu aja. Ndiye olakwa ndi makolo kapenatu. Ngati kuli kulakwa. Ngati kuli kulakwa. Analakwa ndi makolo. Kumeneko. Etu. Ndiye future ni ya lokoloi tradition ndikadanso. Chinachitika nchani nepe. Unali urasi kapena basi. Iyayi chimene chinachitika ulasuli apo fika ulasiso mu ulasi ndakhalamo. Yes. Ine ndakhalapo Rastaman. Ndakhalapo Katolika, ndakhalapo Islam. Ndaendapo maujeni. Ngati ku Muslim nali ndi ma friends ngati mina nali na Viki aja. Mpaka ina star aja napitapo ukaona kuti zimakhala bwanji. Mapemphera motani. Ku Katolika naona sota mapemphera motani najapo Makaristia aja chanchani ku Pirikuso. Mwakweraso. Tema nako mwakwera. Ndikuidziwa bwino lo. Na bingi. Na bingi. Nde tinganena kuti unabadwira mpingo wanji. Ine ndiwa ichi chama cha ujenichi. Ma Great Angels timati African Black Mass Church Presbyterian time ine. Panopa ndi CAP. CAP yeah. Koma poyamba timaiti BCAP Black Mass Church Presbyterian maitika ABCAP inali yaitali. African Black Man's Church Presbyterian. Chimene nabatizidwa ine. Kana kunkuchita kuyamba za Chisilamu. Zomwe za ulasi. Kaulasi no. Ndayamba kuula wanu uyu wankuluyu. Abola kumene. Awene. Bwana Biza. Pa Chisilamu bombo. Nthawi imene umayimba uchini. Unaimba nyimbo ina yake simaoneka so program Achisilamu. Achisilamu. Atahiyatu lillahi. Imene jonatatuka kale kapena. Yeah, sikuti ndinatuluka, sikuti anthu aja ndinaloweratu, ndimangopitako, kungopita ngati kuchisilamu, kupitako kamva ma teachings awo. Ku Nayabingiso, Nayabingi, koma ndimene ndayapitako kwambiri, chifukwa choti nthawi imene ndinasiya uloza mcherezi, nyama sinimatani. Kapula, yeah. Sinimadyaso. Ikumeko kumene ndakhala kwambiri, koma kobatizidwa ndikuku. Kwambirira ku CAP kuja. Ku CAP. BCAP. Ya, koma kwina ndiye ma teachings awo naona ngati sindingablame uli ma Muslims ani ma teachings abwino kwambiri, chifukwa ma Muslims ma teachings ena amene amandisangalatsa ngati akakhala iwo ajali pa fasting, eh? Nthawi imene akumasula amafuna adye ndi gulu. Amagawa nyama, chanchani chanchani, zomwe zimasiyanaso ndi akhristu. Chifukwa akhristu amatha kupanga fasting koma sitinamvepo zoti aitana anthu azinzawo kuti adye ndi gulu. Amakhala ngati akano pang'ono kuti tidye tokha, se ngati kuti njala ndayimva ndekha Ndayimva ine. ndekha, ndidye ndekha, so. Ya, maona, pamakhala kusiyana pamenepo. Malastaso ali ndi ma teachings awo. Malasta ndikuti ali ndi ma teachings aboso oti ndimafiraso. Of course akhristu ndi abwinonso, awaso ndi abwino, onsewo ndi abwino, sitingajaje, ojaja ni mwini wake Mulungu. Mulungu, yeah. Yet koma ine ndimafira ma Muslims aja, ndimafira malasta, ndimafiraso kwambiri, kuti malastaso ndi anthu achisoni kwambiri. Ali ndi ma teachings abwinonso. Akhristuwa ndi abwinonso. Ah, apopo ndakumvesesani. Mandimvesesani. Chifukwa mabwino omwe apereka, komano ali ndi ma percentage. Awaso ndabwinonso. Yeah, onsewa ndi Ena abwino. ndabwino. Awaso ndabwinonso. Kwambiri. Uje ndiye pano patengana kuti mpingo umene mmapanga ndikuti kapena Panopa ine ndi mkhristu, ndimapemphera Christ Embassy. Ah. Ya Pastor Chris. Pastor Ngati munamvapo Pastor Chris. Yes. Ah, nice. Ndiye kuchechi kuza ma dreads samavuta? Ayi, savuta, sadandaulaso. Uli ndi ufulu ovala mmene ungavalire chani, nanga sinzachikalizo zimakhala kuti amakukanizani, sisi chanchani, mwakuti oloma muvale ka decent chani, mazizwa. Koma ndine wa Christ Embassy. Ah, okay. Place team kumeneko kapena Ayi. luso limalisunga kwano? Timaliso ndinkapanga, koma ndimaona zoti sinanga ndimakhala ndi ma shows ma weekend. Ah. Ndi ndaona zoti ndikamapanga attend uku, kuti ndizipita kapanga attend ku show. Zivutirako. Kwambiri. Ah, okay. Tinazoa chilowa chikondi changachi. Munayimba ndi mkulu Black Nina. Black Nina, ya. Nyimbo ija ndi yandani? Ya Black Nina. Nthani ake unapeza kuti pali mpungwepungwe. Chinachitika njani? Chomwe chinachitika, panakhala zokuti mfano uja anali ngati wachepere. Pano pa urban music, ukamenya nyimbo ndi nzako, ukhoza kuitenga nyimbo ija kuika kaya mu album mwako, inunso muyika muchani? Mu album mwanga. Ya, sinanga ndi zapano za digital. Pamene kalekale lija wakhazoti wamenya ndi munthu, koma ukhazoti no ngati wakutenga iyeyo, Ndi yake ba. Ndi yake basi. Maona? Ayiwala zoti anthu aja kuti pamakhazi kuti munthu uja ngati wakutenga iwe, kutaya nthawi kulemba Kulembaso, vesi, kutani kutani kutani. Zasiyana kuti mwina achita kukulembera. Ya, uli amwene pali vesi inake tabwera muzayi. Mule muimba chonchi chonchi. Chonchi, chonchi chonchi, chonchi. chonchi. Koma ukakhaza kuti chinthu cha wataya nacho nthawi, waona zoti "Ah, nataya nthawi kuti ndimbe chonchonchi," ndi zimakhala zovutirapo. Nthawi imeneja inali nthawi ina yake kuti mwina anthu ena ake amamutseka m'maso, koma yekha anazazindikirabe kuti iyayi, izizi nzabwinobwino, sizinayi zaudani kapena chanchani, ndi mphwanga amene uja. Chinalakwika nchoti inu munkaitenganso nyimboyo ngati yanu. Ya, ndipo anthu amandipempha mma show, "Timenyere chilawo changachi." Eni nyimbo ija si chilawo changachi, title yake, title yake ndi chikondi changa, koma anthu ube mpaka pano Amati pamaiti chilawo. Chilawo changachi. Maone, koma title yake mwini wake poipanga nene zoti ikhale chikondi changa. Changa. Koma anayikamba anthu kuti chilawo changa chimwena chifukwa cha zina ndi zina zimene zinatchulidwa zinakambidwa mu nyimbomo. Koma palibe vuto lina lililonse. Pano Ndi Black Nina, ndi mphwanga. Chimozimozi. Zabwino. Mwakameza mucha chimozimozi. Zabwino. Pano paso tikupanganso nyimbo ina yanyuwani. Kwa kuimbabe Black Nina, eh? Kwa basi. Ah. 'Cause Ndi mwana uja amayimba bwino. I think just to top up on the same issue, eh? I think it's the same issue if Ujen Blaze anapanga face ndi Lil B. Lil B, yeah. Atatulusa nyimbo ya mwini Mwini zinthu. So there was a similar confusion because nthawi imene, as he said kuti Black Nina was younger than him, he already had dzina mu industry, eh? So he featured him. So when the song came out, it was easy for people to refer to him. To Nepman than Because Black Nina. already a history as an artist. So it's easy. For example, nyimbo inake atuluka pompa ya Yonzo ndi nani Ujen abzawa be. ndi Wikise. Eh, nyimbo Anakulemberani anthu Eh, anaraya, eh. Guys, nyimbo siya Sianga. ndinayimba naye munthu uja. But just cause the Wikise guy is more popular than him, it's easy to say kuti ndi ndani. So it was a similar stance with him kuti anthu amana ngati Ndiyawo. uyu ndiye zimamuwawa. Zimamuwawa. So ndi Blaze as well, it was the same. Nkhani Blaze yake nayo. anayi kuti ali ndi catalog kale ya nyimbo anthu akunziwa. Iye uja ndikuzayimba naye anthu mati Blaze ndi Nyimbo ya nyimbo ya Blaze because it's easy, they already know Blaze. Good, yeah. Komanso amene nkaendera nyimbo ija nkamveka mo Blaze even verse ya Lupi. Yeah, but Masekera. on the same issue yet ku copyrights kumbali ya zakosoma ukaimba nawo nyimbo automatically you have rights That's to the song. So he was free to perform his shows by himself because he has rights to the song. To the song. Pamuli mawu anga. Luso lake lili. Let me not Bwana. Ineyo amene ndinkayipangira follow nkhani like pa social media. The guy ankapanga propose kuti Nepman azimutenga mashow. And then pamene I think panadzavuta kwambiri ndipoti anazasinthana mawo ndi manager wake by then, Cabo. Kabo. Cabo, we know Cabo. Aye. Cabo ndovuta. I think adasinthana mawo ndi Cabo ndi pamene no panayambira nokubwera no mawewewe. And then iyeyo ndi pamene so anambopanga rant kwambiri pa social media. I didn't hear kwambiri from Nepman. Ine nikaona kwambiri akukangana Bragnina Ndi Kabo. Ndi Cabo. Ngati mmene uyu analowerera artist wake. Makamaka mamaneja zawo zichi. Mamaneja zawo zichi. Nde collabo imene chaikuchitika. Black Nina anakupasa dola kuti ayi ndi collabo fee yako kapena mnangoimba amene unena kuti andi mng'ono wanga amene Aya, na ndi bale wanga naona zo ndi bale wanga. Simunalipirisane china chichi. Ayi. Kusonza kuti nyimbo imene jayi inuyo mungathona kuti mungathopanga claim 50% ownership bwinobwino. Ayi, sindingapangenso claim, ndi mphwanga kuyeneka zoti uja Asangalale. Asangalala azamva kunanalala. Ndimamutenga kuti ndi mphwanga. Zinakhala zoti kungofunika kumvesesa. Kungumvesesana. Monga ni munthu wamkulu. Mayeneka zoti ndimumvesesa kuti ni mfana dakali mfana yuja akumva zinthu zambiri ndimugonjere akazindikira Muzabwerano pamodzi. Tizabwera. Ngati pano pamene timakhalira tikupanganso nyimbo ina ene nyimbo imene ndiyabwinonso kwambiri mwina kuposa Kuposaso, Tidikirira tasunga mawu anu. Kwambiri. Simunuso zotukwana amene. Ayi, mmene muya. Mazolaula. Yeah, boss. Tili pa makolabo pomwepo. Nthani ake Nepman aya anapanga makolabo. Ndipo sali masewe. Oh. Muzoti nyimbo ija dzina lina lako sadziwika ndi Nepman. Yeah, kene kake Ndi ndi Nepman. Nepman olo loziwika ndi Nepman mone zimene zozo zimachitika ngati kuti anthu aja amabwira ndekha kumaona zoti ndipange nanga ninkani munthu mwina munthu amafunisisa chinthuchi atatani. Atapanga ndi. Ndi umatha kuona kuti ukawerenganso ngati nene mawerenga kwambiri mawu Bible kuti ndinene zokuti ndimukane munthu uyu ndikhala ngati kuti ndimulakwiranso eti fuka luso lili makhala zoti silathu anatipasani Mulungu olo ine ngati sindimaziziwa zoti anthu amakuti "Eh, Nepman voice Nepman imwaku sindiziziwa nditi maona bezo kuti chinthu chinchochokera kwa Kwa Mulungu. Ndi awawa akupempha alibi of course timachaja yeti ngati ne panopa kuti ndimuuze munthu kuti ndipase euro 300,000 collaboration nde munthu jakudandaula kuti asene ndilibe ndalama imene ndinayo ine 20,000 kwacho kuti kuchoka ku 300,000 mpaka 20 ndati matomozera aseneyo ndingokuthandiza ulere Nyimbo 20 yonso yosunga. Ikuthandizire mwina zinthu ziwiri zitatu maone zimatha kuchitika zimenezo kumuona munthu kuti akuyimba bwino kapena ayi ndati matha kungopanga basi. Ndi zimene zimapangabe. Ya, ndimapanga komano Pano pasi Pano pasi kwambiri kwambiri ngati ngati nthani ake tu. Nthani yake ndeni mazipangapanga komano pano pa sikwambiri. Sizimaona kuti zimakusokonezerani dzina lanu? Of course zimasokoneza mbali ina ndimaona kuti zimasokoneza kuti anthu amwene akundimvaimva pafupi pafupi komabe tikawerenga mawu a Mulungu kuti pamene timaona zoti Mulungu amaona motetezera mwake. Andi nkanana ipo alipobe mpaka. Yetu. Alright. Takamboko za bwana Kapo. Kawiri katatu. Maona? Ndi amene anakutengani pomava ya mjamene manena kwa propi. Yeah. Chibale imene chidakalipo beka pena inatha management yo. Mpaka pano. Manager anu ndi Kabo. Kabo. Nthanake mnazokha ngati hayi ndithu. Anthu ena ake mwina amatha kudabwa kuti mwina chanjani Kabo. Ndipo kumalawi kuno kunakhala ngati ma managers alikolo angapo ngati Kabocha. Mwina zibweziri bwe. Fuka Kabo amatha kundipezera mwina ma shows. Yetu kuti ase ndimatongomva ine ndiko kuti ase upite kwakuti kwakuti ukamenya show akakupasa ndalama mwakuti mwakuti. Kundipasa sugamoto yake. Mafuta ndi driver yemwe. Yenderani. Mwina kunzuzu. Kakunzuni kuti chanza kazi kuchitika kamenya eneyo Fredo, Pixie, ndandani kuti pasa galimoto. Kamenya kuti kumene kuti. Kubwera nomuza zoti amweni pa ground andipasa chani. Drama izi. Osatengapo lwantamba. Asa. Ndikuzani ndozoti drama zako zimene. Zona. Kumandiderera so ndozoti ulibe drama. Tengani drama zimuthandizire kunyumba kwanu. Mone? Ndezimene zimandipasa chilimbikitso kuti takhala ndi munthu ngati uyu zikozomandichitira. Mone? Chibayi yanu chidaka chonchi. Mpaka na panopa. Ndonena pano. Kapo ali kuno ali kuti. Ali Blantyre. Ali Blantyre. Ali Blantyre. Anamanga nyumba yake kuchileka. Nzoti makhala pafupi limodzi. Ine ndili ndilande iye ali Chileka. Of course nthawi kanali koma timakhala close. Fika choti panopa anthu amene magwira ku Carlsberg. Panopa anayambisa ka company kawo. Kuti sindinganene tumwina tikoza kuulula zinthu zokuti Wanu Kaboja malapulapo ake pa social media makamaka pa Facebook. Ndi wolongolola chonchi cha kapena kukumana naye chonchi ndi munthu. Ayi kukumana naye ndi munthu wapopo. Pena mumazobe anthu umata mwina anthu ena akamata kulankhula ngati achitako kena kake. Koma ni munthu wapopo. Koma mwina amakhala mwina wachitapo pang'ono chani ndi mazobe munthu ukachitako. Ofuna koma mulanda phone. Kuti wachitako kumulanda phone basi. Koma ni munthu wapopo. I think is anangotenga naso kauka. Faso mkulu akachitapo pa Facebook kuti ubachitolesesa. Kodi pa Facebook ni malata. Koma ine at least pa Facebook ni maesesa. Nthawi ino malo wa video ako kutsokosera. Koma pano maona be kuti pano behavior ilipo. Kwambiri. Pano machito dabona kodi mkulu alipo. Fika pena ni makhala olosapitapo. Kuti chote. Koma pano pabola. Tikwesa isi. Ntangani ya laptop yomweyi, munazapanga laptop number ndi anyamata ku South Africa. Yeah, nthawi manager pana lakwika. Komano chimene chinachitika. Ija munatulusira nyonyo ija? Ayi, chimene chinachitika panali ka group kena kake kamene kali tilipo magays angapo akunonda ku South Africa. Ndeti magemulana. Mukuvutika ku Malawi ku aphanga mukuchanja tilipo ndi azinzanga zina dizi ene mulani ndandani timagemulana. Magemulana ya. Ndi ine pa group aja panapeza kuti magays ena apanga adi mafana ena ake kuti sazinzano chonse. Sazinzatu. Ndiye tinatumizirana zimene zijazamu kuna maphanga ife okati tili kuno kati je matemba zilibe ntchito chanchani mona. Not knowing kuti pa group aja paluwana ana ena ake anyuwani. Dana zitenga zimene zija kuzika Facebook. Kuzitulusa mma mona. Pamene zinthu chazimakhala kuti mmene mmachezerana ino mmachezera mona. Anthu anaona ngati kuti ndanyoza kosi koma sizinali choncho. Sizinaende choncho. Sizinaende anthu anayamba kutukwana chanchani komabe nachimvesesa nachivomerezanso kuti nali mistake. Nali mistake. Yeah. Ndi imene akunena kuti munatulusa nyonyo anthu pena video so ine. I think kanaka clip ina unazangoona isanyonyo pena pake. Kena kaende kuja ka. Azangonesa kabisa kina. Zina zagwirizana nthawi mpaka nina mangidwe. Nthawi imene ndinapita kumaula. Ana manga. Kula yuli kuno nthawi imene. Nduka umlilongo kuno kwa biwi. Azani manga. Nanga sisi ife sisi mazizi wa ndapita South Africa kupeza zinthu zija zochipa chani kugula zili ngati mmene kumakhalira kuno. Kuti akuona pizza 7000. Pamene iwe nthumba mwangu muli mwina 80,000. Umaona zoti andikhoza kugula pizza 7,000%. Ndeka chinthu kachaso ndakagula. Kanabe mapepala. Ee, nanga mapepalaso achani tinangagula kuona zo ndirama ndinazo unogali moto kamagula mutu matongoona zoti Bora ndramaka license ka. Umaona zoti ndigula izo olo pakoti ndinakauza pali zinthu zina zake timatha kugula suti tingamete kupita kuboma ukanena zokuti Ndikugula chakuti. ndikukagula chakuti chinthu chamwene chipi chikuthawa. Yeah. Maone Sticker. Umaona bwanji choti panopa kumalawi kuno umbanda wayambikapo, koma nthawi zambiri munthu ukafuna kuti uziteteze ndi pamakhala povuta kuti ukhale ndi chochitezera pa nyumba pako, ukhale ndi kamfuti kako kuti wina wake akakhala kuti afuna kuzunguzezunguze ungakatulusa. Especially panopa. Pano pazavuta kwambiri. Panopa chimene chavuta kwambiri chimene ndachiona, naona zokuti pakhululukidwa anthu okuti afika abwana anakhululukira anthu ambiri ngati anatulusa anthu ena kuti ata akhululukira anthu akhalisa kundende chanjani, koma anthu ajaso ambiri ndiosowa zochita. Ndi pano pa angokhala alibe chiyembekezo china chilichonse chani. That's why ngati mmene muli kwathu ku Blantyre kundilande kuja pano kwaphedwa apolisi cha kukumenyedwa anthu kwambiri. Ndi anthu ena ndi ena amene akhululukiracha ndi anthu okuti osowa zochita, alibe chochita china chilichonse. Mwina anapeza zibale yawo anachokachoka anasamuka fika pano pakuti muone malo ambiri olo amene inu mwina mwakulira munamangidwa mangidwa yeti. Ndi anthu anakhululukidwa aja ambiri ndimaona ngati kwa ine kuti akusowa zochita, that's why akupanga izizi. Kuti mfuti chifukwa kuti pena pake timaona ngati simakhala fair kwambiri. Tikuona ngati panopa anakalola kuti anthu atiyambe kukhala nazo. Tizikhala nazo. Kwambiri. Panopa zinthu zavuta. Ndipo mmene zilili pano patikuyeneka kumakhala nayo futi, ndipo sakuyeneka solo kuti afunse kawiri katatu. Futi pakuyeneka nyumba ina iliyonse ngati ali ndi covid agule, chifukwa ti mmene akupangira anthu akumenyedwa tu kwambiri. Ukapidwa. Ndipo akumamenya kunkhonkhoko, anthu ambiri atemedwa temedwa mpanga maka sindikudziwa kuno kuti Lilongwe panopa. Ine Kunonso anapita nyumba ya mkulu wina wake ndikumuziwa. Zikwanje. Akumatema ukukuku kumidula kukutema chani, ndio mafunika at least ukhabe ndi kena kake kuti sinanga anthu zisangalalo sizimatha. Ifeyo ngati ifeyo angoni timafuna zoti tikamagona tikhale zoti kena kake tathira mmutu. Takonkha pang'ono ndesi zoti ziopaso kuti tizipita ndi ndalama ndi athu tayisaka tayivutikira chani, nditi ndalama ija poidyaso tiziopaso. Zopaso ndi sizi. Ayi, zimenezo ayi. Bueno, mesa anthu ambiri they are able to have a gun one you have to go through the process kandondomeko kupezera mfuti. Koma akuyeneka tichepesere ndondomeko. Ndiyayikulu. Oh. Inenso ndayitanisa kanga. So mayipeza ngati mpeni. Ayi. Koma mpeniso anthu amathopana. Komanso mfuti imene imapezeka kumalawi kuno imakhala chingogoda chicha. Ya. So anthu amafuna ting'ono ting'ono, so Kanthumba. Tingatipeze kuti? Mukafuna mundifunse. Yeah, even kwa DC, yeah, kwa DC. Yeah, koma I think Mukuzopita, I think kwa DC. Kwa DC? One Kwa I think DC. nkhani mwina ndiye mitengo. Ah, mitengo sili. Anthu alibe It's not very hectic. Oh. Ayi, kudula no ndikupanga register. Oh, pano pa new model uje na anthu amadulisa. Yeah, koma apapa I think boma litiganizira ni mmene zinthu zililimu. Pano Because ngati kunja kweti you can go ku shop kweti you find pa display ayala ndithu. Kusankha wako kuno. Kusankha kuti ine ndifuna. Ndifuna. Kaunenerera pene pa Yeah. kulisa. Kuno Ah, kusosa apapa kila chinthu. amwene atimva kulikuluko. Zinthu zambiri panopa kugula mfuti umatokhala ngati upanganso chinyengo sindi polisi kuti Yeah. For you to get the papers. Ndiye koma mifuti yake panopa ndiye ilipo ndi akubwisa chikulu ukachichosa bwanji pepe chonse? Yeah, koma mwina apapa mmene akuva cho chimatiganizira. Atiganizira. Munthu ufunika uziteteza panopa. Chifukwa umbanda panopo wachuluka. Ayi, basa bwere nyumba muja Umbanda iwe wachuluka. ndi ana ako kupha iwe kungoonera. Kungoyang'ana. Kumakumanga chonchi kumakuona olakazako kumachita chipongwe iwe kuona chonchi. Kungoyang'ana yoncho. Koma no, to own a gun it's something they need to control. Also if just because you have money you should Then own you have to pa have anthu ena amakhala atempa Atempa akhoza ngati kuzipha ife. okha. Yeah. Anthu amasozi ngati inuyo. Mukoza kumuombera mkazi uja payo inenso ta mwananso kumuombera ndi mwana yemwe. So koma chitetezo ibi chikufunika. afunikabe kuona kuti munthu mutu mwake muli bwanji. Fa munomo Brandon mfuti ayi. Ah, ine ndenda Ah, ida. Brandon, ayi. Bwana muona process tingapita. Tukone. Brandon ayi. Yeah. Mukauza boma. Ayi. Mukauza Brandon boma. ayi. Makanyamata odulirira mbali chonse. Odeni ndikandalaka komwe. Nkulu iso yeah, koma kwa chamasozi akoza kuchita zinthu. Okay. Eh, boss. Nde utatulutsa, utapanga mfuti yako yopanda chilolezo, because I remember that story, anayamba kuonetsa mfuti ndi ma guys aukokwe. Anayamba anajambula ka clip ene man. Yani kuonetsa onetsa mfuti ahead kuti anawamangaso ma guys uko. Na ukoko sana mange fukana ku South Africa. Oh. Okay. Komano iweyo utaonetsa mfuti yako akugwira pa court, process yake nali yotani kuti afike kuti akumvetsetsa? Ya, anamvetsetsa fika chinezo kuti sinangaseti maziwa ma Malamulo mene amene. Ya, indi chinthu chanabwera nacho kuchoka ku South Africa kubwera kuti Kuno. Amene kandigwire kuchokera kumene kuja mpaka ndinafika nacho pa airport bwinobwino. Unadusa nayo pa airport? Yeah, Inali bwinobwino. m'bag kapena? Bag, so laptop bag. Ah, anachipanga scan so? Ndipo bwinobwino. Ah, ma scanner zako magwira ntchito. Maona, eh. Ine wanati kutulisa vaseline pene pacha anaoipa. Eh, olo ineyo ndimakumbuka last time ku South Africa konko anani kutulisa juice. Nakasema kana za liquid. Eh, za liquid, yeah. Eh, juice wina kana nditengera kuti ah, uititaye na asanataye nawo zoti tadikira nikaye. Ningomwa kaye. Kugudira pamene paja kaye wezi fati anali wamkulu kwambiri, naona zoti ah, ndisangotaya isi. Nakugudira kaye pang'ono, anthu anaseka pamene paja kakandati akayaseka kayaseka, koma ine ndi savage, ndipanga izizi zokuti ine ndi mumwe ndi ndalama zanga. Maone? Koma futi inadutsa. Futi ndi madabwa inadusa bwanji pamene polo ine sindimaziwa. Ah, izo. Pandangoyika m'bag muja pamo zovala. Bwera nayo. Inafika panalibenso kuti. Hayi, inu mukuoneka kuti muli kanthu, hayi ndithu. Ndipo olo sana ndiblemeso mpaka nafika pa 10, maone, zabwinobwino. Then nawuzaso anthu aja kuti ah, chinthu chichineyo ine ndinagula ngati kuti ndalama ndinayo. Nde ngati nine ndalama nagula basi. Ah, izo nde. Kolo foni, ukafuna kugula foni munthu umapita songanizo ndikipeteka kupolisi. Tukagula iPhone uko. Ndapeza foni ya 500,000, ah, ndalama uli nayo. Ndalama yako. Eh, olo galimoto timapita ukagula. Kugula. Eh, zinazo muzikaona ko. Muzipangano afterwards. Eh. Nde nchimene chikuonetsanso kuti kumalawi kunoko ma priorities athu ndopoyiratu. Ali pa. Nduti asanani kuthulisa vaseline nkupita wako kunja nkupakazola vaseline mauje mafuta a muhotelo aja. Nde thupi langa limati likane mafuta ili. Tija tokuta kubafa tija. Kuti pwa. Amapezaka wazola sopo, ine ndinazolapo sopo. Umaona ngati kuti mwina ni mafuta. Ungona zakubafa zija nanga Ma shampoo. Eh, ma shampoo. Uzazola shampoo, ine ndinazolapo uza pamakhala products wina wake amakhala wamanzi, amakhala ngati koma amakhala sopo. So Yeah, conditioner ka ayi. Conditioner. Ndamuzola one week. Ndio mazaona bwinobwino zoona zoti ine ndikuti ndinamwapo china chake, ndangopita mu shop ina yake kangona alembapo alcohol. Mata mowatu. Osaziwa zondi vinegar. Amen. Ah, basi guys. Amen. Eh, zinthu zamwe timazopera. Ndakabo nkhani nayo kuti alikalekale ka national team inapita kuti. Madaya kina ankauza khanga ndi ma player kuti musadya akangasopo. Akuona ngati chocolate. Eh, iwo anaona jakali kana kamveka topo. Kana so ma player ako kwako asadya ngasopo. Nde imene ya national team yokhayi pali nzathu ina kwakundira ndeku anali goalkeeper wa nation team atapita ku Dubai. Ndege ya ku Dubai kukachani, ife sitinapiteko, anthu zoti mimba munavuta chanchani, napempha toilet, anapita kumene kuja anangolowa, ndio mazuwa mimba mwavuta, nangokhala kupangapanga zimene akufunazo, kena kuzoona tissue palibe. Simaikwaluya amayuza mazi kuti kuyang'ana uku olopo pange timati kugejemula sipakuonekaso, tipanga bwaja basi zikangoonekera nko ndi kumene kukati kungozuka chonchi chimazipanga chokha kuti ukangozuka pang'ono chokha fa, koma sipabwera china chake chimakusuka olona kazoti wewe uli fast mwantu ungotozimabwera. Okay. Yeah, paninyamuke apa ninyamuke. No Ben, mukakhala ndi kujimu nduyu. Koma anditengana ko sindirola anditenge. Okay, ndesina chinasuka yasakuzwa nangodabwa china chagunda changogunda china iko za fast. Za fast. Hayo mazo. Boss. Nde pakoti alakulanda ndifuti. Zatera bobo. Anaulanda kuteko ulikonko. Anandizo ndikapita ndikapereke 150,000. Fika ndinapereka 150. Yotulukira. Yanandizo yangati osati yotulukira ndi belo so yomwe. Fine kamera kuti. Yeah, fine, yeah. Kena kuno kuti ndikafuna kuutenga. 150. Ndi 150 million akupasa ndi ma license yo kapena. Akandipasano zonse ndikakhanga ndapanga register. Yeah, sinimafuna so. Asunge kai bwino bwino. Matempa ni makano ondira ndiko. Konza kupha munthu. Tira majaka munthu. Okay, before I go back for right? About lower need for the kuzafika na Malawi kuno. Tazambire anthu amaza kugwidwa. Kuleti chakuti. Kodi muona ngati kuti anthu ngina kutulusa. Paya kuti pachi. Pamadusa ngini. Zikutuluka mala muno. Even za gold mafia zazana mathamangisa golide Zimbabwe kuja. Muona ngati ngini zimadusa muno. Kudeko pampa pamadusa zinthu zokuti ngoti ifeyo tilibe mwina ndalama kapena chani koma zinthu pamadusa zinthu zambiri. Zopyatu. Anthu akupanga uchimo tu. Ife uchimo kumwamo. So uchimo. Wachepa. Uchimo kuba. Uchimo supangira kuba. Anthu amapanga uchimo. Pamadusa zinthu pempacha. Chabuno tilibe umboni komano. Zilipo. Koma uchimo umachitika pempacha. Pamadusa zinthu zokuti ulo mwina solo ziwalo za anthu zimene. Kwambiri. Allegedly. Koma seriously, anthu ambiri amene amadusa pempacha. Nangaina kuti. Pakuti aduse maboda mwina munthu ali pa maboda ambiri. Bora pa airport. Koma nanga business ndi imene ya uchimoyo yokayoka. Mwina tinene mwina oleta khala ganja bora. Fuka ganja chandizomera zomwezi. So uchimo mene. Wenda pangi classify machi. Kumwa mowa, mkwambala. Ganja. Ndizomera. Zomera. Chabwino munthu akuzodana zoti wadusa ndi chinthu chozunguza bongo koma chinamera bwanji Mulungu akuziwa. Ndipo ganja chimathandiza mu zinthu zambiri kwa basi kuti tinene zambiri. That's true. Ganja. Muganja muli zambiri. Ulo mankhwala ambiri amayika muganja. Maone? Inu kuno amapeza chamuno chamba amachilesa koma amabweresa malizira bwanji. Amagulisa umakapeza ku Shoprite kuliliza. Ya chani. Pakana muteka zimene zozoka. Lizira chamuno lizira ya tani azita nayo. Chingambwe. Kwa hiyo namene musakuziwa lizira nditi chetopotera chamba cha eliza. Amaita kugulisa mushopu. Ukamadusa polipilisa pacha apa. Pamakhala pamakhala chocolate. Ndipo amafika pafupi ndi chocolate kudamba kuti inu chocolate chikukhuzana ndizi. Mababu gamu chanchani kuzeka polisi hapa. Yetu. Amaziwa chimechuchitika. Koma nkhani ya chambayi. Nde anthu amene amavutika ndi anthu opanda ndalama. Opanda dola ya. Ndizona. John Musa. Maona? Ndi anthu amene amavutika ndi chamba. Kwamanga. Ana ang'ono komabe sitingakambebe zambiri nanga sikulikulu uno kumene koko. Kwamero Once mesa panopa za chambazi you just have to get a license ndero khoza umalima ndo magulisa medicine or kangati koma ndondomeko kusina $10,000. Cha 12 million. 10 to 12. 10 to 12 million kwacha. 12 ndi munthu ndi mulimi. 12 million ukaitenga kuti. Imene ndi license yokha. So ni mpamba ulimira amene. Apo yolimitira. Mafuneka ma greenhouse, ma greenhouse. Oyeleza ulibe. Ndezi ma greenhouse just ndizodula. Nzodula ya. Ilipo ntchito. Mwachidule lingoti akukaniza. Nkukaniza. Akukaniza Malawi madam. Yeah, kutikaniza ifeyo amunomo. Olofunira nena kuti Chifukwa choti izo zoyenera anthu. Anthu kuti ali mdzindalama akutako ndalama yawo yamphamvu. Kulima chinthu chomwe umafuna upeze mwina ndalama yokwana olo 4 million olo 5 million kuti iweyo ngati kumalawi kunoku kuti mulimi apeze 4 million umulimi wachamba ndi mpambaso wina wa chinthu china aganizaso chinthu zina zapatsogolo mwaone ndokamuza kuti upeze 12 million. 12 million. Ungukapereka Ya license imeneyo. Zovuta. Zovuta. Yachikole. Ati yachikole. Ayi komano pang'ono tizisuntha. Chemwe ndisangalasa sawa takamba takhanga tapanga take anthu amaudindo. Waimbako nyimbo za ndale iwe. Zina zake ndikamvera pana pade mkulu. Anaimba malume ndi malemu matse. The other one ndi chani? Ng'ona za mabango. Yes. No. I think umakhala ngalibe ku Luma. Kubwera be kumwe kwe. Ngati malume imapita kulikulu di kuti atiyang'anire ngati oyimba pano pete. Magazi oyimba kuti mwaone oyimba pano pambiri. Olachina ife kuti mmene tabwerera pano. Sinabwere pa gamoto yanga pa. Ndabwera pa gamoto ya nzanga. Kucho zimeneka zoti oyimba aziyenda pa gamoto yake. Choko Blanta ukamulingalira fuel. Abwana. Choko Blanta ntaina yake naindika mina yake nakake kavitsi chani ndimatha kubwera kunoko mafuta 10,000. Kuchoko Blanta kubwera kuti. Koma panopa kuti ndibwerere Blanta mafuta ndi 50 60 kubwera kubwereraso olo 70 men maona ndeni zovuta chifukwa timauza mabwana wazizo zoti tikuvutika Koma ndosuma opa kapenanso mene unaimba manager ili nkonanga after manager imbaso ina kapena nakugaira kwa chipanzi basi. Ayi yeah, sikuti zimatangira kuti kuopa komano ngati ine ndili m'Malawi ndi ufulu olankhulira Malawi akamati kula Malawi kunja kunoku mmodzi mwa Malawiyo ndineyo ndikoza olankhula soti ndingalankhule kwambiri pakulankhulitsanso ndikuti zimakhala zina zake mangolankhulabe kuti ngati angamve amva mwina anthu ena ake athandizirapo after kutayimba imene palibe chomwe umaopa kulankhulitsa ni chani poti kuli freedom of speech. Yeah, kuli freedom of speech and anthu ngati inuyo oti otchuka ano muli ndi influence oti mukalankhula chinthu kutulutsa nyimbo uthenga upita patali ndi chomwe mumaopa ndi chani? Osati kuopa koma kusafuna kukhala oti kulowerera ndale mwandimva ukamazimba imba zinthu zimene chamati walowa ndale kumene muopa ngati zachinagada zimene zinachitika nthawi imeneyi. Koma zimene zikachitika pa nthawi imene anthu analogona panopa ndi nthawi yoti anthu anasegula m'maso ndiye timayeneka tinene kuti zinthu zikukhala bwanji okuva mamva kungonena kamodzi osati kapati zilimbana usitingalimbane nawo adakali kumpandobe anthuwa ndakuntunda ndendewa kuntunda umatha ungopeperera pa koma zozoti amva soti samamva amamva anthu aja amamva ndiyebe sitingali zina mwana akakhala kulakisa zimafuna kuzinkalipira kuti mpaka asinthe kuti asinthe unanga kholo likakhala kulakwisa ungamalikalipira umangogona panja tena umatongoloza masteni kapena madala apa maona ngati zinthu zikuyenda po mudakhala kuti mwina mwake amakushisha beweza ayiwe choka chanchachancha koma akakhala kumbali amakhala amakalingalira amakalingalira utayimba nyimbo zimene zijazi okaya imodzi mwa zimene zijazi palibe amene anakuimbirako foni kuti magwedezedwe abe ndimamva anthu ena ake amandinamiza kachani anthuwo komabe anandigunyuzabe anthu awiri atatu komabe sanandigunyuzebe zokuti zopasa mantha kwenikweni mina pena mandipeza ndalezera ndimatha kuwayankha zinthu zina zake kwapena ndimazalingalira mama kuti anthu aja mendayankhira moja zitabwanji mone komano amakhala kushupashupa kuti kodi kuimbira zichani nalandira makhozi ena ake kwa anthu ena ake kuti sinimaziwa kaya ndi omweyo kana anthu ena ake mwina ungonena ungoiona kuti amaganiza bwanji ndinopeza kumene ndatukwana ndiyo makazi kuti be sindikuziwa kuti anali amenewo kapena. Okay, Nep. Nkhani yotukwadayo, nkhani yoyankhula pena amene manena kuti pena amene akacha kumwa kamene amapangisa munthu kuyankhula yanchani. Pano zachitika ka nkhani munajambulisa muli malo achifumu kuyika pa Facebook. Ku toilet. Inde. Kunali ku Kenya, I think. Munapeza so chija chokutsuka ichi. Aya, kumene kusanapeza chosuka kuside B. Ah, okay. Ajambulisa kusoma. Ndili khangati zakukosoma zomwe. Zongotenga chiselfo chokuntumizira friend kuti basi zimakhala basi munthu usomalephera panga ma mistakes. Unali kusweka chithunzi chake kapena nzako ndekha nachipanga ndekha post. Kebele. Anthu ndanayamba kuchigawana. Ndipo ine nantumizira friend iso. Ndi friend uja zomwe zoti mwina ndatikitika famba airport paja inu munaenda kwambiri. Pamakhala zimipopi zija zoti pali mowawu. Ndamakuza kuti lawawu umalawa. Sorry bo lawawu umalawa. Ukamakafika ukatonyoko ngogula mwina wochepa uli bo. Ndi mimba muvute upite kuti ndali ndili bo. Maone ulawa ukauja wayakakale maone mipopi ije imakhala pomwina mwake olo 7 or 8. Maone Black Label pakubwera ati chani mimoya mbirimbiri maone. Ukafika ulipo. Ulipo ungogula ulawa mipopi yonse ija ndekena kugule mwina olo 29. Ndezi zhoje zimachitika utayaka. Zinachitika ntayaka munthu obe sulephera upanga mistake. Sindingazibhakire. Nalakwisa. Amene ndende munthu. Nalakwisa. Kazijambula ku toilet hayi nalakwisa. Pano basi zingachitike so. Aya zingachitike nanga sindinaphunzirapo. Ndinaphunzirapo. Kopano kabosiya makuzuzula fuwa pena wako makhanga. Amazuzula koma zinthu zizachitika kale. I think we're going to one time. Kaboja ndi shoti. Ndi I think umandelera ndikamoto kake kobolo njira. Ndikamoto ndidazira kake. Ndikadanzi kake. Koma ndi uzimangana pa liombo choncha kuza zochita iwe yase. Ndipo noma zadelera kuti amwa kuti koma ukazalingalira kuti drama zimene amazandipasa so tena yake iya. Zimamonyozera nsiku. Ndi bwana. Kabo solere. Yeah, ndi bwana yanga. Imena ata imena. Kwambiri. Njema ndinazoti jamafusori kuti kuchimu makhala bwanji cause ndawo yo namvera mbiri ya maliro kwambiri. Yeti. Mbiri ya maliro ndeni naimba kwambiri. Apita mupitano. Kuteko apa ndikufuna ndiyambe gym. Ndi uyu. Ndaona ma artist ambiri pano pakunyamula gym. Aina senti ndaona pano makiki. Kuteko senti ndi mphanga koma pano pa munthu wena kuti andipase pama ndikhozokanena kwa iye. Amwe senti lusa umachedwa kuvula malaya. Somachedwa kuyambisaso. Akangolere malaya wavula. Photo session, ali ku photo session. Kuti amene. Iwe wongo iye papo pano gym olo 3 years sinati koma mmene akuvulira malaya. Ndipo gala amene ndaunza ku stadium ku stadium. Amene. Unasambele iPhone 14 amuchapa. Iwe. iPhone omugwira gwi. Koma pena pakene kaili ngala iPhone 14 ndiyo pweteka. Ndiyo mpaka ili kupereka makiki. Ukatoka mpatsa wewe. Kwambiri. Koma ndili ine ndakatha kumpempha munthu jani. Nangasife ndantoninga. Uyu amalika kankhani. Ali kamachire tayi ake munkagulitsa ma CD. Osati ukagulitsa ukasiya ma CD ku 101. Ndiye kutepo ine newspaper ya Daily Times sinimayonera kugula. News yenera ya Daily Times. Munthu yanali kuti anayikapo kanyenya wanji. Ndipo ineyo kuti ndikufotokozeni mukhoza kumva chisoni mani. Ndachoka kumene kuja ndasiya CD. Ndachita kumva amayi ena akanala gadi pamene paja pa 101 mbozo pa 101 pa masinema pa totikalo wapo. DJ yo nimamuziwa kumasinema muchulezi makhanga ndi chibongwe. Anayichola CD joda ndaniso kuiponya panje. Anayichola CD. Mona. Ndi amayi chanando zoti achimandira bwera CD yanu ija yacholidwa tu iyo. Analo mwamba munthu chakuichola pa mwamba ndikuiponya pa CD ija yacholidwa. Ine ni maganizo nanga ndipanga bwana ndaendaso pasi. Watubi mtu. Yeah, tisamo photography. Tikanga tukunyoze site. Pobwerera kumene kuja yanga ija ndinagula kathoba kanga. Ndi Kachinayi chigumu chitumbuwa kandi chani. Tinaja pembaja. Ndikuyenda fikani kuchoka ku 101 kuja timadusa mu water body. Manyumba water body kukatulukira pa maflats ngati mukuzonda. Yeah, ndikuzobva kwathu kuti. Yeah. Pamene paja mu water body muja mimba munabwadamuka nawo nazoti ngandipanga bwanji mimba mwatenda. Mwatenda apa. Nengolowa pena pake pachile ndi natola news iyo. News naitola ndisanawoloke sonseyo ya Daily Times. Nini zanga wino wake amati akandiona amati ndigemula kodi bwanji Daily Times mwini andinavutika. Fukataiuza news imene sizinali bwino moti ndinafika pa maflasi paja ndinagula freezers kunali freezers kunali kwantali. Osati kuti ndimwe tu freezers koma kumuyika pakati. Kuti bwina pasizire. Osatsukira freezers popeza amakhozuna basi. Ndikungomuyika kunkhazikako basi. Kunali kuti kwa. Walenga soti freezers amazuna. Kungonkhazika. Ngano bana sausage. Kuti pamene nakhanga ndafira bebo 9 ndabe at least mpaka pa 10. Sinauze munthu chanjani pa 10 pacha. Apa nali poti pazizira nangovaso 2 hours ukantenga freezers uja kuntaya chani. 2 hours. Koma sizinali bwino. Kopeza mwana wa mwana. Kuti amweso sizinali. Kodi na after so munakafika 10. Ndipo also achola so 10. Ndipo iyayi kuteni inali kuti ndi siku lina limene inali siku lina nokuti kunkagwa mvula ndinavaya pa chibagi fika nthawi imene ndimakonda kumwa chibuku ndikugwa mashawazi naye ndikabereka kasingo chonchi ndikumwa mowa ndikumwa mwina ndike mvula ite ndivaye pa 10 osazozo ndi mamemba ali kukonkuja akulumikizana ndi mamemba ndichosa anandichosa manje china chilichonse then yomwe ijali ndikuvutika kale kamatresi kakeso kanali kena kake makazi kena kama ka grade 1 kamene ngati kachani anatengaso madolosi kutenga matresi bedi Ndepasi pa bedi iyo nimaikapo miyala chani ijeri nikafika kuteni uja nimafongo ziponya sinanga nimazazo bedi yangelia Imakanga lizoseka kumamwe pena nimalingalira misozi ni amen koma andi moyo meno makalira naphunzira muziti unazotaiza kuti waberedwa bawa siku lomwe usiku ndikuti nangofika sinanga ndayaka chibuku mukuzowa chibuku mechimakali nangofika apa kanali kakhomo kena ndikalowa pa sidroom panali chonchi ndeni malowa ano ku right ndimangofika ngoziponya pa ino pani madya kamozi nthawi imene ndimadya mamawa wino lonse ndikaphika mamawa basi ndio ndizadya so mawa zopanda nsozi tu zimezo ndio ndikandigula mulamba wina wake ningoti mbinuzoka pa makala ngati siku mene uzilipo katika mafuta koma za mafuta zosozi pachulu inali ya life ndix imene yakone saso life ndix inandiphunzitsa life kwambiri tachoka kumeneko Zembani yep ntamenya nalero ija that was 2014 nazalandira call ya big man in 2015 I think. Hello. Nayange jema tamaija. Sinda mene nalino namba kamoyo kasintha kachoka ku stagnant kabwera. Ya pena pake. Kwa kwanda naye ni Rusi asijanjani. Anali ni soja. Soja wake anali. Nemo zagale soja. Na yeso ndo bweza moyo. Ayi woma soja. Iwo mazosoja wake uti. Then nikaona ngati masoja iko mwa serikali. Ndati ne soja mene mazo ndi Rusi Banda. Mazobe sanga ife ku music. Ndini hapo po. Munthu wankulu. Mazobe apa ndigwade bwanji bwana. Aya hapo po za muno bwino. Ubwero baraka tilanti tikambirane hapo po. Yeah. Nava baraka mawala ke nachira. Kambirana bwinobwino so and soja anthu mwina mwake amakuganizira maganizo oyipa koma ni munthu wabwino kwambiri. Koma anthu ena amamuona ngati munthu woti kaya mwina amene amaganizirira koma ni munthu wabo. Kumene sanakhale naye pafupi. Ya, afika sanacheze naye. Ni munthu wabo ineyo kuti ndisaname kuti ndifile life ili moyo wanga sikusinthe ndi chifukwa cha big man aja. Ndaenda madera timaikoti eya chifukwa cha olo ndege ineyo kuti ndikwende ndege Msoja. chifukwa cha big man. Chifukwa ife timakwera mwina zomwe za ufiti za usiku zichani. Koma kuikwera ya masana aya big man aja ya naanda zikwera ndithu nsanani. Komano I think maulendo angapo pa social media fans yakhale kupanga complain on your behalf. Ayi mukumpanga ka ndi exploit pana you kandi mani mango muyuza ndi mpaka na I think occasion angapo sabwana ajana yankhapo. Amayankha fika kufuna usangontenga bwanji. Ya tikuze namwene chimene chimachitika munthu uja ndo wankulu eti. And munthu uja anthu ena akuziwa zoti munthu uja akudwala eti. Ndi pali zinthu zambiri zoti zina zoti zikuza kumpasa high blood pressure kaya koza mazambiri zipena ningo apempha ya Malawi kuti aziziwa zoti ndi bambo athu amene ndi maza pomula khula kholo pazikhala kaulemu kena kakoza mwina kumupha ndi mtima kachani ndiye munthu jakoza kuyankha amene angayankhire ndi bambo athu. Yes. Mwina kupya mtima amaganiza zambiri zochitika maone amagwira ntchito mboma ayang'ane banja lake ayang'ane chana ayang'ane bandi ayang'ane mabusiness ake ndi zinthu zokuti kungomvesesa yeti ndi anthu pena mangolankhula koma ineyo maubwino asoja ndi mazonda ndiwe mwina anthu saziwa kuti ine olo kuti mwina nyumba imene makhala olo mwina nandigulira malo pena pake zimenezo sitinganene kugu maone olo kuti mwina amalipira fees olo ya mwana wanga pena pake zimenezo sitinganene lezo sachula ayayi maone maziwa kuti nkhani ya serious ya nkhani ya serious koma kuti tuone oyimba mbiri achokera konkuja. Ndikolo kuti muyang'ana achi napereka unda achi achokera Lulu Mulaka Danu of course musali pelokani ma weaknesses koma timayang'ana ubwino wa munthu ma weaknesses kuti mazozoti zizokonza tikozokonza kukambirana izi zimata koma tiziyang'ana maubwino kuti pasogolo tipapita bwanji ndi anthu tisamangoyang'ana zinthu zolakwika zokhazoka koma chachikulu choti ndi bambo athu SS Band. Bwana mwiza makweza mkono. Mmozi mwa anthu oyankhulira on your behalf anali manager wako. That time anavaya ku USA. Ndiweyo unapeza kuti wasiyidwa. Iweyo unasolva bwanji issue manager wako ndi abwana ako akuzembani. Akanga rasempana. Nawo anauzidwa asotenga tafuna kuti. Anauza nangasa bwana chamakazi kuti mazobe zinthu zambiri amakazi mmene makuzirani muja kuti amakazi kuti akupanga zinthu zambiri mbiri. Ndi panali ngati kusamvetsesana pakati pa ine ndi manager anga ja anakasana ndifuse kuti chachitika ndi chani. Anakupanga react chinthu ja asanamvetsese tazafotokozana ndi okay akaniza chonchi maone fika ulumene nkavaya ku America fika muzaone ine or Sam band leader Sam Smakwe sitinapiti maone mavisa anakanga tavuta chanchani maone mani lapita mavisa anapita mavisa tinkaineka zoti pite maone akanikapo mwina or 3 or 4 times mavisa kuti ife tipite ku site zakanikapo kumano anthu sana mvesese bipoona zokuti mwina visa inatheka ndi ya John Wende ndi Mulaka. Ndi anthu anaona ngati kuti atisiya koma sikuti kunali kutisiya. Koma bwana jana afunisisa zoti vayi. Mpita ndithu. Nkangoti ngati mmatha inuyo atengeni fuka iwo sanono mbali kuti ine minde isesera mujazakanika chancha ndatandea so chani. Mwaoneni. Kwa amene ankankhira choncho inu mumamvetsetsa chimene akutanthauza. Ine madziwa. Simunamve kunyongonyera kulikonse kuti atitengeso. Ayi, and ine ayi sindingamve kuwawa ndi mmene ndinamvera kuwawa kumene ndikuchokera. Ayi, sindingamve kuwawa panopo. Olo munthu ine atandiyankhula mwa mtundu unolose, chifukwa ndinamva kuwawa kwambiri kumene ndikuchokera. Unaponyerako, unaziponyera pamiyala. Ine ndasambapo kunsinjetu, kuchapa zovala, kudikira ziume. Ziume nkuvala. Kuvala chiwata ngemo. Nkhani yamavuto, because I think anthu amene amangoziwa kuti Nepman akuwekha ndi Zembani and the like, mwina ena kumakamba, "Hey, angochoka kuZembaniko," amakhala sakuziwa za mavuto. I mean, mwina apange breakdown mavuto kuti iwe mavuto waona bwanji. Ndipo olo mavuto amene ndaoneneyo kuti ndafotokozere sangamvesesebe, chifukwa kuti mavuto ndaonene ndochuluka kwambiri. Kuthawidwa ndi mkazi ndili pa mavuto pompo, ndemuganize chowawa tu chimene chawawa. Anchowawa. Ndipo ndi chowawa kwambiri. Kwambiri, anthu ena amazipha ndithu. Eh, anthu amazimangirira ka, maona, ndi kuberedwa. Uli pa mavuto. Uli pa mavuto pompo, ndi ukapezekwa kumana ndi Daily Times ndi maikampaiki, maona. Aya, mavuto ndi ambiri, komano anthu tizingokhala opirira basi. Anthu kayazikamba, anthu ndiolankhula, akayazilankhula motani, kayazitani, umangowamvesesa. So chimene ungathe kuti titsimikizira pano manchoti iwe ndi Soja? Zabwinobwino. Iwe ndi Kabo? Zabwinobwino. 'Cause zenu anthu amakamba. Anthu Koma zimaoneka choti Iyayi, uyu ndi uyu, ayi, zabwinobwino. Zimakhala zoti mwina uyu sanandifunse kapena awa sanadziwe kuti zinakhala bwanji mwakuti, komano nzabobo. So izoti ukakhala kuZembaniko, akamafuna kupanga work ndiwe pachina chake, sapanga consult manager wako? Ayi, iyo imakhala ina, of course. Komanso iyo amakhalanso ma contract ake inanso amatha kundiuza zoti ase kuli kwakuti. Koma chimene chimandisangalatsa, chifukwa luse samanimvesesa, ndikakhala kuti ndili ndi ma shows andekha, chifukwa ndimatha kukhala ndi ma shows andekha. Nepman basi, osati Zembani. Ayi, osati Zembani. Amamvesesa, amandiuza kuti apanga panga zakuti, panga izo. Ndikakhala ndimasanzika bwinobwino. Mawiki awa sindikhala nawo ukuku. Ngati pano pane mawiki mwina ndi zapoliyo chanchane, ndikunuku ndabwera chifukwa choti ndikuweka ndi timati chani, za online education. Ya, ndamene ndikuweka nawo, mona ndabwera so zoti uku ndasanzika, sindikuka. Suli kumene kuti kuno kukhala nthawi yatali? Ndikhala wiki. Wiki? Kudya zindrama tose? Iyo osati zindrama, koma bola nibe kuti ndibwezerese pajapo. I think my projects ngati awa za online education is something we should also be able to We talk about endorse, here kuti anthu zinthu zazitani. Aziziziwa. Amakhala anthu ena ake mwina mwake olo skulu inavuta, ngati olo ine ndimwe sitingakambiza skulu pa ine eti. Kana zochidwa anthu also. Ya, nchifukwa chake ineyonso ndikupanga zinawo ziti zimenezi. Kuti nanenso ndibwezeretse timaphunziro tanga tija ndikutipanga nawo panopa, kuti zinthu zikhale ngati ukhangati ndipushebe tsogolo. Pang'ono. Kudapanga kale mukonza mbuyo. Ya, maona eti. Bwana Nepia, chinthu chachikulu chimene tikukuziwira tonsefe ndi nyimbo, nyimbo za kumalawi, kupatulapo ma show, kuyenda amene timanena muja, kaya mwina akhabo kugayira mtiwiri kuti ndi artist wanu, amene wake COSOMA ikukuchitani zotani? Ya, apa ndimayambisa nkhani yabwino kwa basi. COSOMA kwa ine, sendizwa kwa zinzanga, mwina enawa abwera kumene mu industry amazimva kukoma, koma COSOMA ndimayiblema zinthu zingapo. Choyamba chimene mayiblema COSOMA, ndi yabwino, imatithandiza inde chanchani, koma chimene mayiblemera kulengeza, anthu akamapita ku ntchito salengezedwa kuti tikupereka ma salaries. Mwandimva? And inuyo mukuziwa ntchito yanu kaya mmaitani, koma anthu akazi anu sangazozoti amuna angalandira salary. Pamene COSOMA, chimene ninayidandaula, imalengezesa tikupereka ndalama kwa ma artist. Maone, ndi anthu amayembekezera zambiri. Ena fete ndi makolo athu akuluakulu, azibale, chanchani chanchani, mmazo anthu mmamizimu, ndi akamva nkhani imene ija amati, "Ah, COSOMA ipereka ndalama kwa chani, kwa ma artist." Ndi ma artist ena aso momo. Amapezeka atenga timacheketa kuti jakayendera mazija kuzonera kukulu akutika pa Facebook akuzonera kaya kukulu kazukhala bwanji ati kuika pemba cha ta pa Facebook kuti bwanji fuka chani mona iwo amaona ngati apanga appreciate komano amakhala kuonongaso anthu ena ake kumbaliko fuka anthu amaona zoti ndoti mati walandira chonchi nepia uja ndoti amene uja walandira bwanji maona ifesi tingapange zimenezo sindingatange cheki kuchijambula kuyika pa social media aya ine ndi mkulu ndi ana menda ninamo maona komano don't you think kuti amapanga bwino chifukwa chakuti anthu ankadandaula kale kuti amabisa ndalama zimene akupereka mali sambira mango pesa kuti inu munakatenga ife mwe siri kuziwa mukuona so I think mwina ndi chifukwa chake anaganiza kuti azilengeza kuti chaka chatha bwerani mudzalengezanu koma ndi aliyese aziwe kuli ma forums ma groups ama artist akuzongozika zimenezo zomwe ma artist fuka oyimba aliyese master akuyeneka khale for example ngati mmene anapangira complain kandi Ketura mucha si anapita pa forum anapita pa social media pa Facebook alemba ine mwaka so iwo to respond ndi response yopanga kandi rectify ma problems awo ku public ndi akulakwisa ngati kwa ineyo tu sindikamba kwa anthu ena ngati mumakadandaula pa gulu pa social media ndiye osakupasani ma solution ku gulu kongo ndalama zija zatengeni mukudandaula zalamba zija ayi koma sameneka kulengezesa ndizo zopwetekesa ka ndizopwetekesa serious ngati kwa ine ndikuti kwa ine tu sindikamba kwa anthu ena ayi ma artist akamakasaina kukosoma kuja sungani kuti wina wake watsala ena akatenga drama ifo kuti umakasaina ma details ako ma phone numbers chani zonse ma email kumene atoma apanga contact ma artist osati tose titodzwana Shata adabwera kunoko ananena kuti pamakhala njira zambirimbiri zimene zilandira drama ma bank details utapereka ya Romane utapereka yani anthu ambiri amasankha macheke kuti azingopanga machubu masoti amakakamiza macheke ataulumizira like trans ID kupanga kwambiri munthu aliyense osadziwa nzotheka ndipo ndizotheka zimatheka ulenenda khandi kulandirapo pa Airtel Money kaanditumizira banki za khandi kulandirapo komano chimene chimangodandaulisa cholengezesacho kuti mwina mwake chimene chocho nditapempha akusoma kuti apeze njira ina yake mwina yo koma akosoma atasiya kulengeza do you think kuti ma artist anzanu achubu asiya kupanga posti kaya azipanga posti palibe vuto koma asalengezeso koko awo achubu oti asiya sitingakakamiza nanga sezinthu zoti azonena kukulu samaziziwa komanso pen apo bwete nchimozimozi pakhomwe aninoti pali 15,000 day ndi agawanizana anga anthu akumva afetona ngati ana manebazi bwa abasa yofanana manebazi ulo pamene popamva bwa kuti abambo a nyumba iyi akunena zoti afuna agawanizana awo 15,000 azizawo ana angawo zikhala bwa you know asakuzoti pa 15,000 pajamina ndapo 500 waja zimene zijalibe nazo ntchito azongoti pali 15 pali 15 pini ana figure ya 15 pini mone zintobezo kuti be basi singachite kuweruziratu fuka ine ngandirama zakusoma namba kuzidya bwina 2006 mone mpaka lero mpaka pano pane mazidyabe koma simunandimvepo kapena simuzandiona ndikunazo kuti hey ine ndirama zakusoma mwakuti wasonokana ngapena pake mukungoomera kuti achibala samakudandaulireni sachibale koma ndi anthu enaso umazozi zimatha chipongwe chani anthu amakulingalira ulaza nzako amataona zona mwana ndirama anthu amatha kupempha ndirama tamva zoti mwana ndirama zakusoma tigaire ndirama ende achibale ena makhala bad mind kuti be sizikhala bwino oloti amana fika munthu ndirama fika kungomva anthu zina la miliyoni ndirama ya miliyoni itu inali kalekale anthu akangomva zoti walandira ka 3 million ka 2 million akailingalira ndirama ija kuti 3 million olo 2 million niyo kalekale lija anthu ankati kalekale titi ana tinkanena zoti 1 million munthu ukhoza kuidya moyo wako wonse koma ndipo maone pamene pano pa 1 million anthu amatha kuidya olo a day kupita ku Blue Elephant kuja ukayimaliza amene yonse yathapo maone so titere Poti zalakwika kale. Ndalama zambiri zimene mdalandira ku COSOMA zingati? Yes, ndikanene izo, ndikanene izo ziperekaso maudani okawo kati kunenazo. Yeah, koma nthawi inake kungowaonesa magayi kuti magayi cheki, nthawi zinake chikalowa bwino. Iya, chimalowa cheke chimatha kulowa, kumano senenganenebe ayi fika papa ayi. Kwazimalowa bwino. Eh, aya a COSOMA amatipasa ndalama za chodandaulisa ndi chokuti choulula cholengezesacho. Koma munthu ingala akudandaula zolengezesa. Iya, ndalama imalowa. Imalowa. I think only 150,000 sakamanene zimenezo. Makamakaso ukalengezedwa ilo chamakumana ndizokhoma. Kwambiri, fika pena ulazikazi athu omwewa timapezeka zoti sitikuwauza solo ndalama zimene fika ndi zathu, timakhala zivutikira ndalama zizi. Amakweneka zoti basi iwo ukafuna chani umafusa mufuna chani. Ayi, ne ndifuna sapato mwakuti, dress yakuti yakuti, mwakuti mwakuti, ndi anawa mwakuti mwakuti, izi. Pitani. Koma sotachite kuziwa kuti mwakuti ya fika ndalama zomwe mafunika kuthandize makolo pang'ono, mwaona azibati ndi aziphwathu, azikulu athu, azilongo athu, aliyense mgaire pang'ono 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 pang'ono, mwaona. Komanso wangongole umuza bwanji kuti uli mmaluzi? Mwaona. Agaweza 9 billion. Mwaona. Ah, zezo ndizovuta kwambiri. So, kwambiri. Kuphatikiza zimenezo ndi zamashow, tingathiona kuti inuyo music ikuthangatirani bwino? Imatithangatira pang'ono pang'ono be mwachoncho, suti kapena tinganeneretu zokuti tili bwino, fuka music yapa Malawi mubwezi wanu. Ah, so. Fuka pa Malawi tsungati music kugula ka anzathu amatha kumenya show imodzi kugula magalimoto awiri olo imodzi. Kuno timamenya show kungogula olo Clear. Crate ya special. Kaoneka dolo pa special basi. Kena kukagona. Amamesa munamenyako show nkugula futi? Ah, kunja tu, show ija ya kunja. Ah, okay. Ya. Mara kuno tagula ya madzi ndiye. Kuno sizingatheke. Ya kufuti madzi. oloto iyo sungagula etu. Bwana. Ase yosagwirizana ndi amashoyi. Onayimba nyimbo nthawi ija John Musa atagwidwa zake za chamba zichi. Naimba ndi Gata. Onayimba ndi achina Gata. Then atatuluka kunachitika zinthu zambirimbiri mpaka apapa zapezeka kuti mwana uja zinthu zozili pati, koma pakati pazimapeka kuti akambweza kwawo. Anampanga za mutenge. Ya, anampanga zalo siyafunika. Ngati mukufuna. Mukufuna zamutengeni. Anthu akwawo amene. Aa. Amene amamuthandiza nawo. Azimuthandizano. Then ndimafuna ndidziwe ngati weyo mmodzi wa anthu amene anakhuzidwa ndi za John Musa, kuti unalondoloza chimene chimachitika kapena iwe Zinangothera utangoimba nyimbo basi zinathera pompo timawawave. Ne ngati ine kwa ine zinathera ku nyimbo. Ine ndangommenyera nkhondo ndi Gata, and idea imene ije inabwera ndi Gata. Ya, anabwera kundilanda se ukuona bwanji tikamenye nyimbo ya ndani, ya mwana uja. Napita naye ku studio, nali ine, Thedai, wena naye ndani amene kandi Spyro kandani, takamenya nyimbo ya kulikonse. Tinakamenya nyimbo ija, zinathera pati, and video ya nyimbo ija mzone kuti ine panalibe chifukwa choti ndinachoka, I think ndinapita ku TZ. Ndimakamanganso timabizinesi tiwiri titatu paja nanenso nanga sindingangokhala ndine munthu. Ndikuyeneka zoti ndizithamanga, ndizitani. Then tamenya nyimbo imene ija zinakhala ngati kuti ndathana nazo kwa idea ija inali ya Gata. Ine ndinangobweresamo U Philadelphia. Ku Philadelphia ukubweresa mmene momo. Ya. Zoti mmene mwayimba mwatuluka kapena? Kuti atuluka ine sene maziwa, ndinangommenyera nkhondo kuti bola niye uja apezebe mtendere. Chifukwa ineyonso ndi pandekha ndimayendera ma urgent ma prison. Ndimapita napita kumaula, apa ndikupita ku Chichiri ndi kumpemba. Ndikachoka kumeneko ndipita ku Zomba. Kwani makaona anthu kumene kuja, anthu samandifunsa bwanji chifukwa ndikupita ku ma prisons kuposa kupita kuchipatala ngati chanchani, maone. Ne pamene kuchipatala anthu amapita ku ambiri daily, ende kuchipatala sikusowa anthu opitako daily, anthu amapita kuchipatala kuona. Pamene umene uja ndinapitako ku prison ndikuzuwako mavuto amene amakhala ku prison. Ne kumakhala ngati kumanda kumene anthu amavutika, amavutika kwambiri. And kuti tifotokoze zimene zititengera nyengo kwambiri. Nthawi so Koma anthu amavutika, anthu angozotsula ti ku prison, anthu amavutika. Ndemafotokoza kuti mmamiyaso ndi mabizinesi tiwiri tatu, mwina mwaketu market ingathopezeka pomba mumapanga chani? Ya, imene market yake ndiyovuta kuifotokoza pano. Ah, imene market yake ukazongorapa kubwera polisi. Bora anthu angoziwa zoti ya timathamanga. Timathamanga basi. Nanga siziko libene lili sizili bwino, ndeti malowa paliponse. Bora chinthucho chisakhale zokuti chokupha munthu. Pano pa business yanu mumapanga ya bar kwabiwe, kuti zifike kuti mwajera mpamba kuti yaduka mwatseka shop, was it chifukwa choti mmama kwambiri pa business yanu kapena zina zake zinango? Ah, anthu amandibera kwambiri. Anthu amandibera kaya mandiona ngati kutchuka kunde kuti ndimakhala ndi zindrama. Anthu anayamba kuba laptop, kuba plasma, kuba ujeni amp. Amangotenga zinthu. Munthu wina kanamule kuteko, wina akagwira ukaidi kumaula kuja, ukaidi waina amene ndiye sinamunyengerera. Zinthu zanazimvera kwa nakazigula ku South Africa, zinthu kubwera kuno, munthu mmene apa pakuwalira angonyamula ba namulemba ntchito siku lomwelo, kubaso siku wakunchinji uku atika ndani zinakezo sinamaziziwa. Ukapita ukayendera maprison amene simamuyendera? Napita kumaona ku sinamuone, sangandiyandikire, mwina nali mchigulugulu ndipo sindimafuna kumuona ndi nkhope. Of course anthu amavutika, komabe amene ananinyasa kwa basi. Iya, koma analandira nawo kuti zinthu zifika ndinapitisa mabhero azovala, mabhero a shuga, napitisa mapanti chani, masilipasi, kunali zinthu zambiri, mablangete mona. Koma sangaliphera, nampasa oje sopo, makatoni a sopo, sangaliphera, nalandirabe nawo. Mfano amanyiva khosi. Iwala. Anandirakwira kwa basi. Pamene amene asokoleza bala nala amene. Amene ndinaona zoti kunoko ndikuberedwa kwambiri, kuti ndikangosegula Blantyre. Onde ndikisili kosoba. Ndikusegula pano. Of course inasegulidwe, ikupentedwa chanchani. Musegula ndikisi yamwe. Pamalo munapeza kaya? Zonse zabwino. Zinaso khala. Mote zinaso ndi Philadelphia. Kana kupenta chifi. Kupenta bwanji palibe ma. The franchise. Mote anthu akamwera kundilandi pano pazikamwera ku bar ano. Philadelphia. Tizibula mazasiya mabilu. Iya, palibe vuto. Nasendizo zote interview ndi ulere. Interview. Boss. Bwana Philadelphia. Mamuchula chula. Philadelphia meaning yake ndi chikondi chapo bale chipitirire. Amachiuza kwambiri ku Seventh Day. Seventh Day. Yeah. Ne naona zoti ine ndine pia wachikondi chapo ubale chipitirire. Kwa ine ndimathandiza anthu ambiri. Anthu ena kuti musabwere kundilande muzaona. Fase ndingazikambe panopa. Pasina ndikuzita Kuzitamilira ya. Koma muzafike kunyumba kwanga pamene mungaziwe zoto. Anapiada. Ndimakhala ndi anthu ena okuti sabale yanga. Wana makamaka mu nyimbo moja makachula mwa matama. Kama tama mama tama be nangasi uje za nyimbo ndi zadama. Za nyimbo za. Nyimbo imafunika music, imafunika kadama pamoja. Ndipo chama makachula bwanji. Pia de mafero de pia. Zimafunika kadama ndithu. Uje so Philadelphia movement. Panali movement imene. Yeah? Ilipo movement, muli afana amene amundiksi amene ndili nawo. Kuli Jasama, munavapo za Jasama, mfano wa freestyle. Ajasa. Ajasa nyasi mmaso. Alimo, muli ajina Vini Mali. Muli magays ena ndi ena oti ena on the underground kwambiri. Koma otchuka kapapa ndi ajina Jasa, fika Jasama freestyle longoti ni muita napa ndabwera naye so konko. I got freestyle Jasa. Yeah. Ah, Jasa ika freestyle. Ajasa tazangokuwa tangokuwa tangokuwa. Ineyo sindingeke freestyle, andikira freestyle ndi. Jasa. Ayo, angofira. Angofira. Yo, wamse. Brundundada. Yeah. Maone. Nde aba Ajasa mabwera nawo ku project imene mabwera naye. Akuthandizira ziwiri zitatu mene. Kuti azikhala aziona mmene zimakhalira zinthu. Sinanga ife sitinga zapange bezi Mpaka kalekale. Ndi zambiri zina zochita, komanso munthu sukhala olo player sungamenyebe mpaka. Mpaka kalekale. Of course music umatha kumenyabe kaya utakhala pasi, utakhala mpaka yamwakuti mwazizo zasiyana ndi football. Football imafuna be mphamvu, pamene music ukhoza kumamenyabe ngati amene alili achina Giddes aja. Akupezera kuima be. Akumenyabe. Kwabe. Ndeti malimba. Zosiyanabe. Zosiyana ndi pazana amene Pazana. ankadikulirira ndi pano. Ndi panopa. Ma performances anthu osiyana. Mukunena ena ndiye. Zonse. Ati zonse. So ku music ku mmene takambira muja kumayendanso ndi ulemu makuti kwambiri. Inuyo anthu amene mungathe kuwayika kaya 5 ena yoti olo kani magulu ta anthu 5 awawa ndi amene anathandizira kuti Nepman afike pena pake, mungachule ndani ndi ndani? Ayi, ndambiri. Pala china Kabo, Soja, ana Pixe so ndaenda naye, ndakulukutika naye limodzi. Ndamva naye kwawo kwambiri, aina Fredo. Kwambiri, ndi anthu ambiri. Ina Dictator awa. Ina Dictator, ina Diwa Khwiriro, San B. Alimo ambiri ndithu. Ena amwene asenekachula papa zikhala ngati kuti poti mayina achuluka, koma ndi anthu ambiri. Timathokozanso kuti magezi anayesesa kuti pusha Young Generation Band. Sungaiwale mene. Sindingaiwale Black Syndicate yakundilandeso. Black Syndicate Band, the Rockers, panalinso Rockers Rockers Band. Band, yes. Osati ya Danluwe. Oh. Panalinso Rockers Band ina yakundilande. Before ya Danluwe. Yeah, inaliponso ina yake yachina Makinsika. Inatha imene. Yeah, sinanga magazi anavava Jones. Ah, okay. Koma iye zabwino, komanso Solid Rocks yakumachinjiri. Ndi ambiri kuti tizizitchula bezi khala bezi Ina zina. zake bwana Mwiza. Mmene unakamba zosanpinda kumbuyo kuti unali mu remix ya Ujeni. Chautando wamphamvu. Ya Utando Wamphamvu. Inali hit imene ija paliponse inapeka. Zinayi zoona zoti nyimbo ija anasumiridwa ndi Ujeni Black Missionaries? Ayi, zinayi zaboza, anthu akangokamba. And ma blacks sanakambepo china chilichonse. Alright. Daredevils. Ya, ehede, ndipo ndi amene ndinayiwalira kwambiri, amene akufunikiranso bwina, amene kakhale pa number 1, chifukwa chokuti nyimbo zanga olachina Malipe Dance anajambula ndi GD. Oh. Daredevil. Malipo je ndi Malipe Dance ndi low budget, ndipo GD. 2003. GD. Ah. Amene uja low budget, ndipo ineyo olo mpaka panopa mathokozedwe ake sinimazo zoti Ngatani, Komanso iye safunanso luthokozo, mpaka online amandiyitanabe kuti panga, tabwera apa, panga izi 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 izi, kundipasanso ma business abwinonso kwambiri. Kuteko GD, ndisanami, ndipo iyi nayiwala kuopsa, inakakhala nsambi iyi osakambapo za Daredevils, nakala kuisa kwambiri. Hayi, ndi aya mwamwene mochoka kutali. Kwambiri. Mochoka kutali kwambiri. Fukana kuti ma producers ambiri andiyendesa anakanditola ndi GD yo. Brase ukuoneka kuti umwe kuti Ukuoneka zoti iweyo ukhozopanga zinthu, tatiye nazo. Tikuli kudera nyumba kuchipinda kwawo nthawi imeneyo, akukhala kwagomba ku, ngati mukuziwa kwagomba kuchitawira. Kuchitawira pa gombo apo ya. Kumene kuja. Ash. Boss. Asanapite kukanjeza. Asanapite kukanjeza, ndipo atachoka kugomba wanapitanso pa chani apa, choka kukanjeza anapita kuchichiri, kapena kuchoka kuchichiri pamene amapita kukanjeza, komabe ndayenda nawo limodzi nthawi malonse. zonsezo. Simunkale kodera pa window nthawi ina Ngala ina chepi. makolo ake ankavula kuti ah. Yeah, of course taitake makolo ake amazavuta, koma atazamvera nyimbo yanga ina yake imodzi, fuka ina ankatitenga wachamba kwambiri maya, simbava izi. Koma atazamvera nyimbo yanga ina yake pamene masteni endi masteni anayamba kundikonda kopsa, fuka amakonda ati kuimvera, fuka ankatiuza ndi GD, masteni akamakasambara makondo andiuza zoti taika nyimbo. Taika nyimbo ya wachamba uchi maona, kena konduka menya nyimbo inake, mpaka masteni anandithandiza ma lyrics. Ngati munamvera nyimbo inake timati chani? Oh. Wolire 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 lire. Ulire yakathawa. Chekera mvesera nditichezera umwerera kuchekera kubwekera kwesera kupherera undidesera. Master Nine ndozoti apa wikepo dansi yoterera yalowanso ngakhale nchiterera. Ndoimba ari Master Nine. Ndoimba. Anandithandiza neyo. Mama Tete boss. Master. Ali ni nyimbo zawo muzamve apa sanje. Ainazo nyimbo zawo. Anandithandiza neyo ma lyrics. Rai kachoncha apa. Apa uimbe chonchi ine nachilopengu. Master Master mpaka rhyming. Tu. Kwambiri. Kwande mwajoka kutala mwene. Ndi pakanthawi. Pano muli zaka zingati? Pano pa 40 ndikumuona uko mwina 2 years coming ndikwanisa 40. Kwa nyimbo mundetu makhamo. Munyimbo ndakhalamo from 1997 mpaka na 2000. Mpaka pano pa 2023. 25 years. 25. The industry. Odoimba mbiri akhala kundipeza kuma. Akhala kundipeza kuchukamo kuchoka kubwera kuchuka kuchoka. Mona. Ndeyo chisisi chako ndi chana se munthu oti iwe ndo apadzana. Ine olo chisisi changa sindimachiziwa ndijaja basi. Ife ndimangopanga basi kupanga. Fuka olo nepena ndimazalengera zoti ne music uli ndisi. Koma imabwadamuka music ja yoka. Imapezeka kugona walingalira nyimbo ina yake. Ne nyimbo ikabwera mutu mafunika uichosemo. Kuichosa kwange ndikuipitisa ku studio. Imenyedwe. Imveke. Kasi imveka koma ungu ichose. At least waichosano mutu mwako. Fuka anthu ndovuta. Ma listeners ndamene amakhala zokuti ukamaimba kaya pachopa chiyomweyo. Ichoke nje. Nde umangwamvesesa basi. Mwina ndapasa chinthu chosakhala bwino. Ukapasa china akati yomwe umazazira achifira. Kodi nde iyi ndi funso la kuzembani. Mukakhala kuzembani kuti. Ndi yomwe ya mashow ikapena pali nyimbo zina zaka za iwe ndiza zembani mwina ine ndamesi ndazimvere. Ayi, mwakhala ya mashows. Ndiyanga ine kuzembani kuchete ndi solo artist. Ndimakazo kuti ndi ndofu ine ndimangomenya nyimbo zanga. Okay. Ndikamamenya nyimbo imakazo kuti ndikumenya komano bandi kundimenyera. Ndi azembani. Ndi zembani. Okay. Koma pompano kusogolo kumukhala mukuonera mumvera nyimbo za ngati zembani band. Iyo sorry. Ndi sinanga zembani iyo ndi group ndi amakazo tatengamo uyu. Nyimbo yake mozi uyu, nyimbo yake mozi uyu, nyimbo yake mozi kupanga nyimbo ngati ya band. Ya band. Okay. So golo kumene ziteka zimene. Abwana amalingalira zimenezo. Tingatonana kuti young generation ndimene athandiziraso kuti live yako yoyo zikhala ya kuti ndikhale machoadi, kuti ndisamaope gulu. Fuka band amene kumenya pa gulu. Zimakhazi ndizoopsa pena ukuona uzaona anthu pamakhala anthu mayimba kuphunzira bwino chani abwera kumene kuja anthu kuti ama degree awo ena ama masters ena ama PhD chacha ayimayima kumene kuja kuyang'ana yonje ena so ma savage ma savage nenda amene amakomesa ono so pano sanja amalongolola pa front yake. Lamene amakomesa zinthu. Maona ndio maopa abe munthu kuti ndipanga zopoira ine ndayimbire anthu awawawo. Kumabe ni ntchito yathu. Kwambiri. Ifeyo timakondwera kuti matisangalatsa. Kwambiri. Ndipo ngati pali chinthu chimene mmafuna inuyo kuti anthu ife okumvera afeka yaonera mashofe tidzichita. I think nthawi ndino imene mungathe kutiuza kuti inonso monga anthu oyimba tizikupangirani. Kwambiri. Ife timafuna support yanu basi. Support yanu kutifira ngati kumene kuja komabe siringaukakamize kuti mufire chinthu chomwe sichokusangalatsa. Zona. Koma ngati chinthu chamachiona kuti chokusangalatsa. Tithandizeni. Kuti sangala kuti pasa molalo weniweni kuti chinthu chanchabwino. Ngati sichili bwinonso kunena aso. Ine ndimasangala ndi pamalo poti sindingakhale ndi anthu oti azindiuza ma flatters. Ndimafuna anthu ena ake azindisusa. Ndizimva kususika kuti ndiye ndimalimbikisika kuti I think mbali kufunika iyi. Kwa pamene anthu ena akamangofuna anthu azingopopedwa nthawi. You good. Alipo. Alipo ambiri. Tukwaziwa tikangolakwisa kungona kuti ayi pamenepo. Pamenepo ukudana nawo. Pamene munthu umafunika zoti anthu aziku. Alipo. Alipo. Kapena mugwane na bwana nga. Aya. Akunena wembo yona kochuka eh. Okay. Yes, so chuka we. Wito do chuka. Oyimba. Azinzao. Azinzao. Uzisusika bamama. Uyu anakusempa pale. Kuma ndemani. Abana watu kuma sana koma timamvana mafoni. Ine ndipike namba mvana kale kale. Kwambiri. Koma ndikhulupirira zoti panopa andipangira china chake. Yes. Andipangira china chake. Wiki no isati. Ndipo wiki isati. Wiki no isati. Ben. I'm saying this again. On the 10,000 subscribers that we are getting, tikandi nyimbo imene unampanga ya Tsalio, Malinga, ndi Blasto. Komanso pa 10,000 omwepo tiwena kumva nyimbo ya iwe ndi Nepman. Kwambiri. Mutatero ine mundithandize. Zimenezo zote nene. That will be an honor. Tipange yoncho. It's an honor. It's an honor. No, I said work with a legend like him. Yeah. To me, it's a great honor. Yeah, kwambiri. Apopo ine ndithokoza kwambiri. Komanso nafeso tufanizi pangabe maziwa ngati podcast Malawi. Ndi malo oti merunena kuti timafuna nkhani za anthu zimveke. Kozi makamba nkhani zambiri apa zina zichemera anthu amene mnayambana ndi awo mnatani mwapanga clarify zina zake zoti zimangomveka choncho. Timasangalala. Komanso monga ife establishment timakhala kupanganso ziwiri zitatu msangalatsu mwaona ifeso akosoma kati chitira ubwino tisangalaleso nawo anthu kumafunika choncho. Ndipo musazadabwe tikuwirana kuti ahanepe tabwerani kulilongwe tikugaireni kenaka iyayi tisacheze. Mbona karibuzani nyemeke. Kwa COVID ya mweneni Ndikonko. Mpalusifa. Mpalusifa. Ase ndi mwafuso awiro mali. Boss. Ero yamba anthu anakuza uzoti mafanana ndi Asake. Asaki. Sanabuze. Oku Nigeria. Oh. Zoza chuka. Zomweze. Ndi. Oh yeah, Jasa mananduza yeah. Ndakumbuka. Aula Jasa nakuuza hapo kuti koma ninkango zitenga kuti sinanga Asaki. Zina lima zamveka ngati Masaka bags. Mwana upezerezi ma trousers ija. Ma trousers ija zisamba zija. Ende ku Lagos. Ukuti. Koma ine ndi ulusi wanga. Anthu amadabu aso. Nangazoma kanga ndi waku danso kwa makabudula. I think uli ndi ma hit ambirimbiri anthu amakonda. Koma munthu amene anamverako Malipe Dance would agree with me kuti it's one of the greatest Malawian songs of all time. Yeti? Koma nyimbo yosipezeka. Imasowadi. Nthawi nake tinakuhalani nanena kuti chabwino tiyigula munatidyetsa broti. Ndayake munthu wake ndi uyoyo anaononga zinthu. Akugwira ukaidi ucha. Kwa mu laptop mu munali zinthu zokuti zonse. Anagwira ukaidi. Maona? Chifukwa chake mnamumangisa. Sakamuchaje mada? Anamenya 2 years. Okay. Anamenya 2 years. Oh. Komano anandira kuira kwa. Akanaonjezera hapo. Kuteko bafunika ukapereka kina kake. Kuti utammenye next round. Tabula mfuti wa sungani. Zafuti ndilibe nazo ntchito koma uyu. Kana ononga nyimbo amwe. Munali zinthu zambiri zosungika. Aka ivi yonse. Ndili palibenso kulikonse kumene Malipe ili. Iya, singalephere ilipo mabeni kundera ndikuja mwambiri anthu amene amabeni. Angatokana Ali nayo ndikupaziwanso malo ake. Koma ndikozo kupezera. Sani muipeze muipange upload anthu lidziwe. Kale pa internet. Okay. Ya video je? Kapena ili audio. Chabwino. Pangana mutakhala video ndoti ya audio khozopeseka. Video ipanga konfe. Abatifuna Jasama. Jasama ndipo ine ndi mfana wa ine amene ndimamudalira. Olo panopa olo kuti iniyo amungomuuza zoti ife chabwino timenyere freestyle yokhuzana ndi chakuti. Kuti muziwe zoti ndi Jasama. Ndipo ndi freestyle master. Malawi Hussein. That's true. Nikamuuza yuna aka nikamuonesa ma videos ndani. Nikauza we kuti sinamveko nako Malawi kuno freestyle ngati Jasama. Yeah, maona mafuna mufusa inu yomwe kuti mafuso ano omaliza. Kuti Ajasa abwere. Ajasa abwere. Maringi. Omofanana kuti Boni Kalindoso nkhani za Maringisi. Aya izi zongovala izi amwene mataifa. Mwa Illuminati toyambirira. Yeah, ilisoyo. Mataifa. Taipange chonchi, taipange ioneke pa kamera. Kamera yake. Uye rose se. Ehede. Kangari ya satanikiro. Analemba alemba panthu kuti satanic. Chinthu chindidiso olo ndisingunake ndinavala malaya ake a skeleton. As mabonzos. Yeah, za satanic. Ndiye tisamavale tu zinthu. Ndimalisaje basi. Tizingoenda. Tizingoenda. Chindege chitele. Napeza mataifa ena akamaenda ndi masiripasi chanchani zimalingi ndi ndaona diso. Ko diso le. Ndipo anthu asamaposesiko mati satanic yopanda ndalama ngati mene. Munthu kuyenda wapasi ndikuvutika. Ndikungozuzana. Ngamwini. Anthu asamazi. Pa chinthu chimodzi chimene ndimafuna kufunsa nayiwala. Ndiwe mtundu wanji wa anthu? Malawi. Malawi. Palibe kuti kaya ndiwe nkoni. Indine Malawi ndiko. Manakamba kaiza ungoni pakati. Ayi ungoni unalwa mowa basi. Panalika chakumwa kina kuti ndichita. Pepa. Anthu amadziwa kale kuti ndimachita. Yeah, koma ine ndi Mtonga. Koma Mtonga ndi Malawi. Ndikoza kuyankhula Chiyawo, ndikoza kuyankhula Chisena, ndikoza kuyankhula Chitumbuka, ndikoza kuyankhula ka Chilomwe. Chifukwa cho ndine Malawi. Ziyankhulo zonse za ku Malawi. Za ku Malawi konko. Ndeti samasankhani kumani. Ayi sunai sosankhanaso. Anthu ena ake amapanga zimenezo. Bwanji atumbuka azikhala kwawo konko. Sizimakhaza bwino. Atumbuka ndi Amalawi. Ache asena Amalawi. Chwenye nsangasa kwambiri unakamba za ana ako kuti ali na maina achichani. Achilombo. Amwene nene ndi mtongo nkhatambe. Ukamaza pena umazamveka ngati mchawani. Kena kuno unazanina za ungoni nazote nzakumowa chabe. Ona. Kungoni tinasatira za kumwazi. Mpena nora kodi. Koma kungoni kuli zingapo. Ngojana nena bwana zichi. Nyama, mowa, chani. Kapa mbalipa. Ndikuona ulukunoko maona. Tukujambulidwa John. Sori pambali palibe kena kange ndaona kakujambula so kena kange pambali. Inu bwanji mmaleka kujambula mukano. Bridget wako baby, Bridget wako. Bridget ndi malesa, Bridget ndi malesa. Sisi kunena zoti ndu wako. Koma ndikuti inuyo mwayikapo bwanji mwapaka include inuyo ndi mamemba nokano kakuma pambali pakali pali kena kake. Komaso ngaona khatu kufuna usaope thupi ndi nsima iyi. Yeah, ndili naye kale. Komaso iyo ndi nsima usaope. But anyway, I think before Bwana Nepman asanapite interview isanathe, please. Amadabwera ndi Ajasa. Yeah. Machine. Nyasi maso. Ufuna pano pa nyasi maso akupasa ni freestyle yoti muzozo neyo Philadelphia movement. Sema sewe. Ndipo palibe swanga make. That's true. So what I'm going to do ndikumpasa mpando wanga. Pamenepo. Akhale apo. Asa Jasa. Ajasa nano before. Tama guy Ben. Yes. Jasa. Wamona Ben. Bono banata. Of course. Koma ndidolo. Wavesese. Kuno kuti mangu mwe ankulame tingatere nditalezera kale kale. Wavesese. Orapa bwezara ndikupa kale. Koma ndi munthu akulu, ndiye munthu akulu ngala amene akusira mpando. Ayi udonese. Jasa kalamasi. Wachukisa maki. Enda pana kupanga mwana. Ajasa. Ajenga mpando wa Bensam. Yeah man. Ajasa. Ase kupodi ndi nthawi Ningofana mafusa biro. Ajasa. Musanafikire freestyle anthu ambiri anakuona ndi makosana. Kwambiri. Amene majamba ndili mabereka big guy. Waziziwa? Chachikulu anakusiyana pene pajapa. Tangwa chola kwa his microphone yo. Abwere kwa iwe. Okay, yeah. Abwere kwa iwe. Stand also takulisuntha ibwere kuti iwe. Okay, kuti kapena mwina mwake tipange yonje. Anepe. Si kupanda ulemu. Tango mbwekani kujasa ma headset kuti akamaona kuti ali kulali kwa microphone. Aziziwa kuti amene angoyenera. Jasa. Maulemu wako. Mawana sana. Jasa timafusolo jepa. Kwambiri. Dzina lenileni ndani la Nsongo. Dzina lenileni Laston. Laston Hakim. Ndi ndani Jasa lo linachokera pati. Jasa after anu Chilling ni ma friend. Mazuwa ghetto matuluka ziyankhulo zambirimbiri. Ngati apa pati kumadyera kena kake. Kuibosha bosha. Mwaizwa? Le kuibosha we. Aka olife. Tuwaka zote tisake ofa. Mwaizwa? Kuti tijendere kuyenera kuti tikuiboshi boshi. Ndi imene makhala kuti ghetto ikungoyankhula. Ngati nthawi imeneyo yenera kuti tikamachire pamawu ako a zina lako chifukwa ineyo zina langa kumayambiliro ngati nickname. Anandipasa ndi bambo anga. Anandipasa nickname yoti Jama. Mixing makonda mafilimu ina yake yayi amati Green Lantern ka yani yaji Jama ina yake. Yeah. Ndi zomwe ndimapanga makhanga ndikufunthafuntha. Ndeno pati maina lomwe timapanga pacha mwangati tingoti zina loti nyama. Timatha kuyikapo pakati po SA kuti nyasama. Ona? Ndeni pa Jama. Naikaponso SA. Jasama. Oh, ne Jasama indi Jama. Komono chifukwa cha ka language ka mu street. Unakhala Jasama. Jasama. Okay, bo. So Ndix. Mwachinsewo muja. Kalekale kwathu tikujalo ine. Kuyenda kulera kwa kumachinjiri kweli awani kuti. Pafupi so pawani ndi apa machoka kwa Zagaf. Pomba. Unaona? Umangopanga ndi. Timayenda kumene kuja tingatungulwa kumusi kwanu. Katika ngatoka majibu. Kwa bero ya. So pano kuna mangidwa kuli Baghdad sema. Ate ndinandendera okhalo lili ni maina ambiri. Baghdad, Zambia, kuli Zambia Sierra Leone, Malaysia, DRC. Yeah, father. Nthawi inayenso nazaona pa social media pompa kuti atu kunali kundende. Wambiri. Fayo ibosha bosha omwe kukapena bwanji. Ayi. Sina so chifukwa yoti kuibosha-bosha. Chifukwa ifeyo tikamati kuibosha-bosha timabosha zaklini. Silifuna liboshe kuti tilimbane ndi munthuyo. Kwambiri olufada akuziwa futhi kwambiri ungoti anthu ena komano mission imene jayi nikona no makolo amayankhula kuti uzisankha anzako kucheza nawo. Mwezwa kati moyeza mwa anthu ena ndikona napezeka kuti ana ndimanga sindikukana zinali zoona ana ndimangati. Mwezwa ndipo zoona unali mtika mwenimweni kapena unali pa akakupuliza mwenimweni. Koma ine imene Jason ndiye bwino ufuka munthu umeneka dolo. Akati dolo ukafikeko kumene. Ukafike kumene kuja. Anzathu uje bwino amatha kucheza ndi anthu olakwika ati tenge tipite kumene kuja. Koma kumaphunzira dolo umeneko ukafike kumene kuja. Ukangoizwa life. Ino ndinkavala the college of knowledge. Yeah. That's an even definition. Ndi konkuja analemba College of Criminals. Yeah. Analemba. Tinkakavala ground ya dance. So just I know that dance. Wambiri. Wambiri. So kuti muzwane ndi bwana. Father mission yawo inaloti ineyo ni mafira wambiri. Olo kwambiri no wino aka kamata Don ndi ndani ino music industry. Pa one amakhala father. Mathawa kangana ndi wino wake father asajokepo. Mwezwa nde after feeling wambiri inaloti ninkango aona ndi level yomwe ndinali. After ino music ndinganoti nayamba kalekale. Koma sari kulowa ku studio. Mwango menya mu studio mwango. Mwango ziwa anuti zinthu zimakhala chonchi. Ineyo first time kupita ku studio. Nayoti ndapangiratu zinthu man ino kungondipasa beat pompo ndakwapula anthu kumaona ngati inanenso mwina nayamba 1997. Aizo kumene ndinkango ewerenga basi. Nde after ndaiboshera music chapopo. Maziwa ano ukakhala kuti uli pena palipo sizoyita sukufunsa malonda abwino sikuti so angaite kuita imakhala kuti ene mizimugwira nabe basi. Yeah. All right. Napezeka kuti naphirana ndi dada. Mwamwa Yesu nasamukirano deni deni ngati ino kuseri kuno deni kwa big money. Yeah. Ndena lino close kwambiri. Full time. Yeah. Kukamenya chowawa limozi. Ayi after chowawa wasamwe. Sober man. Ba nankachicha chawo chowawa. Ayi so. Kutako zimene mapanga anthu amaona ngati amasuta kapena momomo. Anthu ambiri amati ine ndi masuta yani mwakuti mwakuti chani anthu afu iwe ndi umadani. Akazi ba ayi maya. Lero ngati malinga. Yani. Malinga Gun boss amango gun boss. Gun boss iso ah ndezanyalo Samuel. Ineyo zimene zoso Myers. Zampebiso Myers. Baby ilipo imozi yokhala. Okay, yeah, koma tinayo akumpigaso Twig. Twig ndamene pano pandi nebo wanga. Kukaning'ina ako anthu mene amangofa kukaning'ina ako. Pano pa tikumangolikoda pafupi. Timatongo khala ka usiku ka 1 o'clock kuti filu yandipeza timatongo muimbira usiku chase bwanji ukoza kuzuka. It depends on mmene alili. Ulipo akuona saku yanka foni mazozote zanga iso watopa. Koma kango yanka foni bwanji nimazozote komanso yeye uja ndiwa filu ya sound ndiye nthawi zambiri amangonda akangona ko amazwiraro kuti bwanji ndi filu bwera fuka yeso ndo ali muchimene chocho music. Okay, so ajasa pakati pa ife ambiri menanena pa makosana kuli ndi nyimbo zoti unapanga record pakati pa kwambiri. Okay, ngati apa paso na ndi project ina yake ina yatuluka chaka chomwe chino kumayambiriro. Ina yake inamba mu nyimbo ina yake inamba ndilande ina yake mwezwa ndiye manager inatuluka ndiye ndaona kuti tisangutengera kuti 400 zimene zija ndikhale kuti basi apa pano ndimawekaso zina zake ndimati ninjos nditaziweka zimangusala kuti anthu ena ake angoyika mavesi koma mukuziwa kale celebrity life ino akhala komano ndizapaizi mission ndimeziwa mmene makhalira aliyense anampasa mwayi ndipo anampasa foka kwa palibe yosati kufunikira omwe akufunikira nafenso mwina atha kuzalifuna chifukwa chomwe chimalakwika kumalawi kuno ku music industry imafutapo kuti anthu mmene anadusira mafunaso nzawo aduse chimodzi akutike kwambiri. Mmene ndesi mission yapo imafunika ngopasana keys zapo chifukwa mani ineyo music ndimayiona ngati kuti ndiyophweka kwambiri. Mwina ndi ineyo ndiyekha chifukwa ndimandiphwekera ine kulemba verse isizimandivuta ndesinkhaniso kuti wazuza nzako kungotenga nthawi kako 2 minutes pamayi kukhala kuti wapanga zina zake anthu achilandira chifukwa anthu amadikira basi. Waizo example ngati kumenya ndi malinga anthu adikira kuti malinga anu kudayika zotani ayika zotani kayika sabaize kumano anthu aperekabe ulemu chikhale chapo mwezo true. Ndiye mission imafunika kuti zingwenda za clean project yo yakukhanga kuti yachedwa wezi chifukwa iya zinthu ngati zimene zuzo komano ndikuyesangayesa kuti ndingobushirira mwina amafuna tinatake kungomenya naye mwezo. Okay komano ndi mission yoti iliona apa tisaichedwese nkhani tamva kale bwana akupopana ati inuyo ndi freestyle okwiya kwa iwo freestyle okwiya ndi ndani ndinuyo yenga lupangiro endose ndi kheli yona nde mwayi uja nduti mwayi uwu tikupasa ndumenso titatsekereso mwambo umenewo. Komanso kwambiri ndimafuna ndingowapa big up fada big up Martin Ninjos big up Kadino ndeni master. Master Kadino ndi munthu wa bwino ndeni wafira kwambiri chifukwa ndiye mokhanga kuti waitenga mission yonse kuyika pa eya kuzapushira dalawa azikhanga kuti mission mwakuti komanso ndimagezi eno mwina ndayiwala yani ngati ndine mablaza ineso amapanga za music yanjani ndimadekhana limodzi blanta kelizevu amenenso ndifiwa kwambiri mwezo ndi zili bwinobwino nokwina kuti khoza kumapanga zomufuna tiye ntilowetseni basi imeneyoyo ndiye mukuziyo inenso ndimafuna kuti ndikachoka pamalo anthu aziti bwina nazilemba yani tisankhani chomwe mukufuna ine ndipange zinthu ayona iyi podcast Malawi man ndandife panga zimene zosa tikuyikire beat kapena ayi zikho zokhala zakapera kaya beat koma china chilichonse tangoyikani beat yapo. Okay ndere tikusakire beat yapo dance undo oh ufa freestyle ya podcast Malawi man amvesese ndeka uforokoza amene mwayendera kubwera kulilongwe kuno uzathera kutiyo komano podcast kulilongwe kuno funa ndingodekha madizina take kuti nthamangise zimene zuzo kuti mission ikhale kuti ikutheka kuti mwina khangati kuti ndikamabwerera ndimusiya jasa musiya konkuno ndimusiya kuti athamangise ziwiri zitatu mete akambira kuti timapanga mabizinesi awiri atatu mwaziziwa maketi tikuyikana maketi sitikuyikana otifunayo. Abwera eka. Mwina manambala ndi okhawo amene mwina simunanene kuti manambala anu ndati. Mutchula. Mutchula. Etu. Nde Jasa wapempha kuti tikuze nde kuti utchula za podcast mene wachokera ku Ndix Komano Ghetto ine mungonditchula kuti Jasam, ine zina lanu simunandiuze. Ine Eh, and Brandon Jones. Blandon. Brandon Jones. Ah, ikutaba Blandon kwina kuoneka kuti ndi aku America. Ena akadana naso. Ena akadana naso. Kwatili pano. Konepia. Nwa ndikudekha kunchinji. Mesa kusankha pili. Yapezeka? Ilulede. Ndi mwana ina ake amati iwe nda mkolo ake koma apange kaza freestyles. Ino timati Natasha Longwe. Pano pali ku Austria. Mayi ake ndi amasewera mpira nasa. Kwambiri. Ndi mwana Ndi mzukulu wangu. Mzukulu wake. Akunda na Ife anthu akwathu ndali kunjatu. Zinangoona kukhala kuti ine ndinali mu stagnant. Stagnant. Yeah. All right. So beat ndi yochuka inali yochuka. Bali ya choge choge re. Ai boombox. Boombox video. Yeah. Oh. Ah, okay indi agline anakwera agline. Yeah. Agline hemeneyo. Chinamba no ngati Ngati choge. Ndokhoza kuchilipita basi. Yeah. All right. So give it up for Jasama. Yeah. It's a freestyle. Yeah, what if say? Brundundada. Ahu. Yo. Just my turn freestyle master. Kufilisa mayoko masoma lasta. Kupempelela mabazi komi pasta. Jehova amadabwa mabandi ngobwasa. Yeah. Malawi podcast ndi nabado mu December wosati August. Kubulugunya mabiti ngati ndi Janasi. Ndiliza mabiti mpaka namba kazanene basi. Sina bwele ndeka ndabwela ndine pia longwe. Baja kuno ndikulilongwe. Enafuna pange chipongwe. Akudiwona ngati mwina ndi mabongwe. Baja zina ndani uli ndi zina ngati mwina la kulandani. Akutaja sasa kubandani. Iwe amakuuzayo ndi ndani. Yeah. Maselo mangobosa. Komi badala mduno gangsta. Koma eneo ndizeteka. Chifukwa palipose ine mangoveka. Yo. Danso ili best pa freestyle sendi iwalapo checks. Ine dimani ndi master chifukwa master ine ndi magaza. Ndachokera kutali komwe kundilande kuja. Yo popeza ndi dela loti limaoneka ngati kunja. Jasma aka Nyasi maso tembenuka bombo tikubaye ndi chilaso. Nkazuyo akungoseka chifukwa pa maiki ajasa akungopeka. Ine kaya ndikweria chani kuno mati 49. Ndili ndi kazi mozi lazita sindilinda kazi nayeni. Yo. Yeah. Makape wodelela waseti mavesa pen. Podcast usa pesa anko pen. Timaimba danso si timaimba ben. Kupanga zoda bwisa mpaka kutwisa blend. Freestyle master ndineo. Hey, siku zipopa chifukwa ine sindi mamenya mafopa. Yo freestyle ine kuimaliza sabwino bwino zicha kuiposa Oktoba January kaya tawi ya zinja. Yo ajansa amabwela mwahadi kuchokela ndila ndiye mu Baghdadi. Oho. Enafuna nditalephera koma ndipo saso akapera. Big man mwa black of shirt red osawala Air Force. Mamenya freestyle zabwino wina sana ndipanga force. Akapita ku John uyu God. I really want to fresh look nice ngati akadi. Yo! Yeah, man. That's Jasa that I know. Jasa, man. Like, Yeah, man. Kwa zili bwino bwino. But More than good, bro. Ine niona mmene sinapange pakati pa. More than good, bro. Yeah, okay. So episode ya kwana wewe. Nice. Anyway, episode ya kwana. Yeah, man. Waona, Philadelphia movement sema serious. Ndiye ikulu. Waona, Ah, ndiye ikulu. sema serious. Ah, ayi wase. Yeah, Kuli chimoto yeah. ngati skefa. Ndiri fundo ujasemesa utengaso kumene uchandire nawo kale. Maziwa. Amene mungwira kuti ife zinthu zitimapange komano ine ndimafila kuti ndizipanga live pa stage. Yeah, joint. Ndipo live pa stage ineyo ndimene nene sikumani pa space. Yeti. Anthu ambiri Aziona zenizeni pachigulu. Yeti. ndikuwuzani. Amofa. Wale maona kuti anthu ena awa amakhala kuti show iyi alipompo. Alipo koma amalephera kupanga zomwe zomwe. Zikhala bwanji. Fero Ndipo mafuna live. tikapanga zinthu za live. Yeah, man. Zanyaro mmene palili pamalo zili bwinobwino. Komano ndimaona kuti maspace amene samapezeka. Ndikumapempha ngati kuti maspace amene Akamapezeka. connection kuti ngati amakhala apo. Yeah, man. Zikhala kuti nafenso tilipo Muzipezeka. kutichepesera kuiboshabosha kwa ife kuja Yeah, kuti man. tikamenya haso isamatichulukire. Yeah, man. Ikakhala kuti tapanga zinthu kumene kuchatatenga kenakake tizichepa tizikhala kuti tili pa izi At least. timafira. Ah, respect. Jasa, man. Machezayo timafira ife. Jasa, man. Da. Ayi neyo ndafira sema. Wamvesese? Ndafira kwambiri. Ma Philadelphia. Yeah, man. Ayi mwene mwatibwesera kandala kapo. Ife tinangoona pa makasana paja. Kodi mwana wiso bwana. Yeah, ndi akatundu. Ndekuti wabwaso apapaso. Ndakatundu. Apa nditafirano za live. Chifukwa ndinakuwuzani zoti mumuuze chimene mukufuna kuti muziwezo ndi freestyle on. Weni. Kwa magays ambiri lu samapanga. Amakhala lembalemba mmakwawo koma. Sono iye anadalisidwa ndi zimene ole ine sindingakwanise zimene apanga Jasa. Maone? Sizophweka. Sizophweka. Yeah, man. Ine okay, ntamudziwa ndinkazifunsa kuti freestyle ndayeserako. Alikayi tikuyesera kuyimba. Eri? Brain yake mapanga recycle maseconds angati Kuti abwere ndi chinthu. The other line, you know, Ase. because ase like Ukangotera kubwera ndina. Akangotera kubwera Ndi ndina. pompopompo ndi zimakhala zili kutiko. ndi zinthu zosiyana. Aliyense anabadwa mosiyana. Pamene mungaziwe zoti aliyense ndi mphaso Yake, yake. Yeah, that's true. That's Yeah. true. That's true. All right. Koma ayi nenda kunyadirani guys. Ine ndithokoze kwambiri Napier, the whole Philadelphia movement, Ajasama. Yeah, man. Big ups. Poti muli kulilongwe chimene chimene mukupanga kunoko. Ba more life and blessings. Zimene atuzatsaliyo more life and blessings. Blessing. Komanso on behalf of the whole team, I'd like to thank you guys for coming. I would like to thank you guys for watching. Please subscribe, follow us on every social media platform, and also leave your comments. Subscribe. Tabanga subscribe. But 10,000 subscription ya 20,000 eja mukangopanga pa. Instigator? Yeah. Okay, ari. Mafunso ena ake mina anayiwulira. Asati kuti umasapota Man City ase. Ine ndi wa Man City. Asi, munthu wozindikira kwambiri ase. Munaziona? Munthu akachedwa mpira wazindikira. Seriously. Akauza kumene. 2005 ungasapoti Man City. Ine nali wa Barcelona. Chamuno ndimasapota Mourinho. Mutero. Mutero. You're normally Ine ku England sindikasapota timu ine iliyonse. Okay. Ndimasapota Barcelona. Barcelona, yes. Yeah. Ndi naona bezo kuti pa Barcelona ndiyanga mpaka panopa. Mpaka panopa. Imaone? Yeah. Ndi naona zoti Ndipite ku England ndingasapota timu yanji. Yes. Ndio masapota ano amene akubwera kumenewa. Ndikozonera zoti akubwera kumene koma ndi timu yabwino. Drama niyo ndi. Timu yabwino munthawi imeneyoyo. Osati munthu imene nthawi imene jayi kula china uyuyu ndani wathu wa ku Nigeria ayu ndani Tolo. Yaya Toure. Yaya Toure. Kunali magays angapo kuti ndikozokutchulira suti machita bwino Man City. Yeah, koma ndinkayisapotabe. Astikera munayamba isapota chaka chanji. Inu. Ase, Man City mukuganiza bwino. Munthu wawina treble. Munthu wanzeru kwambiri. Ase, unayima pagali morena yake nthawi inake. Na Photoshop inali yako. Inali yanga ya lady, gamuti ya lady. Ne, inali yanga gamuti manager Ranex. Makamba angatube gali moto kumapa. Yeah, panopa of course ndilibe gali moto. Nanga sidi magula kugulisa. Kuti kwene ndikagula gali moto. Anthu akayipempha ndimagulisa. Ndiye panopa magamuti onse amene ndimayendera anthu agulagula. Naenderapo VC anthu anagula, naenderapo Nissan PMP timati chani chimechi chigamuti chimandijera mafuta kwambiri. Premium? Iyayi. Timati NP 400 MPV. MPV. Imaoneka ngati Prado ina. Oh yeah. Ya, chimenecho chimandijira mafuta kuopsa ndipo galimoto sindimayifuna so ya, koma ndayenderapo magalimoto mwina pamoyo wanga ukwana 6 or 7, koma zimakhabe zathu zomwezi za business oti kugula kugulisa. Ndiye ndikunena pano galimoto ndilibe, ndilibe ndithu. Koma suti sitigula. Atakuponyera kena kake. Ngati angakwanise Amalawiwo. A diplomats akupaseni. Amalawiwo. Diplomats atakufungira. Angatovumbira chinishani patrol. Amalawi osamakhulupirira basi, tizingopanga life imene timapanga ife. Ife timakhala basi muno muno, sitionanso vuto as long as gayiwa tikudya basi. Alright, that's it. Boss. Check it. Yeah, so as I was saying, please follow us, follow these guys on social media. Jasama, Yeah, pa man. Facebook ulipo, eh? Just some Nyasi Masu. Nyasi Maso, please follow this boy. He's kwambiri. very talented. My freestyle and Amena Vunga Jama organizers, you have to take this guy and put him on because he is going to make your shows interesting. Those people that are making kaya maojen, ma campaign, whatever. This is the guy to look at and then Yeah, man. Komanso pomwe pamavuta ava ikhoza kukhala kuti fada tili movement, komano anthu akhoza kumaopa kuti fana uja sitingamufikire. Sitingamufikire, Ali mwina fada tifikire aja- Ayi, akhoza kumulinka Jasama asiyeso nambala pati. That's it. Hey, Bobo, kwambiri. Bobo, yeah. So number nena. Nambala ni 0 928 37 1920. Ibwerezeso. 0 928 37 1920. Yeah, so there you have it. Number la direct ya Jasama. Imene ndi direct. Ayi, ayi. Direct. Yeah. Si direct imene ndi aplowa ine fuka pano pande ndili njango ng'ona zandipandira angati apa pa foni ndilibe ndikuti sizilipo. Sizilipo. Umafunika osakakamiza nthawi imakwana umakhala ndi gadget yapo. Yeah, true. So muzamvana ndi awa kuti muzanena kuti ayi anepman anatikhomerera kwa mfana woja Myers. Nambala imene imwe yankhula ndi abla zawo akhala kuti ndi awawa ali limodzi link up itheka, so ngamupanga ma business. Kundilande kwachema ambera foni nayenso akuziwanso zimene zanchitikira pakati. Ngawene zachikapi. So on behalf of the podcast team, ndikuthokozani magayi, thank you for coming. Nthawi nake metanena muja tikhala kuotcha nyama tizana nepi. Bwerani muzaje bwerani yenyama mwinaso aja. Ine yanganisasiye. Ati mukatosiya. Ayi basi. Ayi. Anthu andipeza pa Facebook. Timaopa kuti mwina mwake bwana Kabo angathotigwira pakhosi. Yeah. Kabo ndi nyamata. Ni nyamata, ndi wachinyamata. Wachinyamata, yeah. Ndi wachinyamata kuti sadandaula, ndoziwa. Ngini. Akumano, yeah, you can follow Nepman on every other social media platform that his own. Pa TikTok upo ipatseni moto nyimbo za bwanawa. Zithandi zigwiseni ntchito imene mmazipangira muja. And also continue supporting our podcast Malawi. You are with me, the one and only Brandon Jones, Uncle Ben, Damina Vaga Legale Aja. Yeah, man. And we out. Till next time. Yes, I am. Yeah, man. More fire.